Dab laug Liam Yawm Yij tua neeg kuj yog ib zaj dab neeg kev khaum kev npam. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, zoo siab peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau ntawm Vaj Tsab Lis dab neeg no dua thiab. Los sib ntsib nyob rau hnub no ces kuv kuj los mus npaj npaj tau ib zaj tham txog li kev sib liam lossis tej yawm yij yawm dab tos tej niam tej txiv hais tias kom txhob coj yus poj niam lossis luag hais tias coj liab ti tsua ces liab nce tsua no los yeej muaj tiag, coj yus poj niam mus rau neej rau tsav ces tej zaum tej neej tsa tus hlub yus los kuj hlub, tus tsis hlub los kuj nrhiav lub tswv yim ua phem rau yus los kuj muaj no na. Ces peb ho sim mloog thiab seb nyob li zaj no kuv ho yuav muab nws tham mus zoo li cas, ces peb mloog seb tus tham tuaj no ho yuav muab tham rau peb mloog, ho yuav muaj qhov txawv thiab ho puas yuav muaj tej qhov twg zoo rau peb kawm na, ces peb mloog xws li tom ntej no mus. Hais tias nyob li qhov xwm txheej no mas yog uas tshwm sim nyob rau xyoo 80 tawm me ntsis ntawd no, tab sis mas uas hais tias muab tham ua ntej lub hauv paus keeb kwm me ntsis los, mas nyob rau yav ntxov ntawd ces hais tias muaj ib nkawm niam txiv mas uas hu ua Txawj Kaim no na. Txawj Kaim nkawd txoj hmoov tsis muaj, tej me tub me nyuam yug tau coob coob leej tab sis mas muaj muaj ploj muaj tuag kawg nkaus. Tom qab no khov kho los ces tsuas hais tias yeej hlob li peb leeg ib tug tub ho ob tug ntxhais xwb. Ces nyob rau xyoo 70 tawm me ntsis thaum ntawd mas lub teb chaws yeej muaj kev tiaj tus lawm na. Ces nyob rau lub xyoo ntawd ntshe yog xyoo 78 los li cas lauj. Ces nyob rau xyoo ntawd ces uas Txawj Kaim txawm muaj ib rooj plaub nrog rau Vam Meej. Ces Vam Meej nkawd rooj plaub no no mas yog rooj plaub uas sib txeeb npua xwb no na. Ces qhov uas tseeb tiag tiag ces hais tias yog Txawj Kaim nkawd muaj ib tug taw npua uas hais tias thaum tus taw npua no ces twb uas yeej loj ceev tsam li peb plaub cheej ntawd lawm no lauj. Ces tias nkawd yeej niaj hnub pub tab sis los rau ib nyuag lub sij hawm ntawd ces txawm los txog rau lub niag caij cov niag maum npua tshov ces niag npua txawm mus ua loj leeb ces txawm cia li tsis tshua los tsev li lauj. Tsis tshua los tsev li ces uas nkawd txawm cuab cuab muaj plaub tsib tag kis ces los ib tag kis, ces txawm pheej zoo li ntawd los kav liam nws mus yos nws li. Ces ua cas twb nyuag ntu ntawd ces txawm cia li pauv tus niag taw npua ntawd lawm lauj. Ces nrhiav nrhiav thav pom los hlo li. Hais tias thaum ntawd ces yawg Vam Meej txawm mus ib lub xa nas rau ntawm lawv ntug zos rau sab nraud ces txawm coj yawg cov niag npua thiab cov niag qaib coj mus tso rau sab nraud. Ua cas tom qab no ces lawv txawm mus yos hav zoov los txog ua cas txawm pheej pom tus taw npua ces lawv twb muab sam hnub qe ces lawv twb muab coj los mus kaw nrog rau ib tug las lawm. Tus niag taw npua ces yeej plis plaub kiag thiab yeej ib nyuag puv zog lawm no na. Ho qhov nws sam hnub qe ntawd los uas yeej zoo lawm tab sis mas cov taw npua no koj mam ho muab sam noob tom qab no no mas nws tus uas peeb qau tseem loj loj. Thaum los txog rau uas ntawm Vam Meej lub xa nas ntawd no no ces yawg txawm los xauj xauj yawg cov nyuag npua ces yeej kaw rau ntawm lub niag qab tsev rau ntawd muaj li ob lub peb lub nkuaj rau ntawd ho cov maum ces yeej tso plhuav. Ces los txog rau ntawd ces lawv txawm los xauj lub niag nkuaj las rau nrad ua cas muaj ib tug niag loj cheeb tsam li uas 7 cheej niag rog rog tsawv lawm ntag. Zoo li cov npua twb loj txaus no mas muab coj los kaw ces nyuam qhuav kaw tsis ntev ces qhuav rog kiag xwb. Ces txawm muaj ib tug me cheeb tsam li 4 cheej txhais nrog rau nws nyob rau ntawd thiab. Tus no mas yog tus taw zoo li nyuam qhuav sam noob. Ces lawv txawm uas los xauj zom zaws ces thaum ntawd ces Txawj Kaim txawm uas los mus saib thiab los saib ces ub saib pes tsawg los cas tus npua ntawd zoo li yog nws tus sub, yog xauj tom pob tw ho tsis muaj noob qes lawm thiab. Tab sis haib saib nws peeb cas tseem pheej loj loj, nws tus npua mas niaj tag kis pub mas nws yeej nco tau tab sis los tau muaj ob hlis peb hlis li no lawm ces txawm cia li tsis pom mas nws twb hais tias ua ib siab lawm no los mas xauj pes tsawg los yeej yog li ntag tab sis mas nws tsis tshua tseeb heev ces nws txawm thab niam tham qhia rau leej twg thiab. Thaum lawv los li no ces ib co kuj los ua ntej lawm ces tshuav Txawj Kaim thiab nrog rau ib tug nyuag kwv tij ces tus kwv tij ntawd txawm nyob ze ze rau ntawm Txawj Kaim qhov rooj sab tid ces yeej paub paub Txawj Kaim tus niag npua thiab. Ces Txawj Kaim txawm tias koj saib tus niag npua ntawd zoo li cas? Niag kwv tij ntawd txawm tias zoo ib yam li npua xwb ua cas koj saib puas yog tus taw lawv nyuam qhuav muab sam? Kuv saib mas zoo li tej zaum thaum ntawd yeej loj loj los mam sam tiag yog. Txawj Kaim txawm tias npab kuv saib mas zoo ib yam li kuv tus kuv nrhiav nrhiav nram ntej nram ntxov ntawd sub lawm. Ua li koj saib puas yuav yog kuv tus? Txawm tias kuv tsis nco qab ras tias koj tus es kuv ua tib zoo saib thiab ne. Ces txawm muab sib tham li no thiab xwb ces txawm cia li uas tsum. Los txog tsev ces Txawj Kaim thiaj txawm los hais rau Txawj Kaim tus poj niam tias kuv mus txog rau nraug uas Vam Meej xa nas nraud mas pom ib tug npua mas zoo li peb tus tab sis mas sam noob tag lawm. Tus poj niam txawm tias, Yog li ntawd ib tsam yog lawv tus xwb, npua sib sib thooj ne. Yawg txawm tias, Koj kuj sim lam mus xauj seb puas yog, kuv saib mas tsis yog tab sis mas nws ho puv dua thaum ntawd los muab sam hnub tag. Hais li ntawd ces tus poj niam thiaj txawm hais tus ntxhais tias, ua ib hnub rau tom qab ces tus niag poj niam thiaj li taug kev tawv tuaj mus. Thaum ntawd mas tav su nrig nkawd ua txuj thaum kav tsawb pub npua, taug kev tawv mus saib tus npua ces yog lauj, saib pes tsawg sab twg los yeej yog tab sis mas lawv ho muab sam hnub qe lawm ces lub niag hnub qe ces yeej hais tias twb yeej nqawm kiag tab sis mas tsis tau tuaj plaub tseem do do dub lus rau xwb no. Thiaj li los tsev los hais rau Txwj Kam tias, Ub, koj txiv, kuv saib pes tsawg mas zoo li yeej yog wb tus sub tiag. Puas yuav tsim nyog hais lawm, twb ploj ntev ntev li no lawm yuav cia kav liam los yog yuav tau hais. Thaum ntawd yeej txom nyem tsawv thiab ces Txwj Kam txawm xav, Txwj Kam txawm tias, yawg txawm mus hais rau yawg tus tij laug. Ces tus niag tij laug txawm tias, Ua li ntawd mas kwv, yog li ntawd yog muaj tseeb tias yog koj tus lawm no los nim no muab coj los mus sib tham es seb nws ho tau tus npua ntawd li cas, peb muab nug lub paum lub ntsis xwb, yog hais tias tsis yog koj tus ho yog nws tus los kawg kav liam puas chawj es kom koj los ho kaj siab nws los ho kaj siab thiab. Txawm muab sib tham li no ces thaum ntawd Txwj Kam twb mus nug txog ob leeg peb leeg thiab no ces lawv sawv daws txawm tias, Yog koj tias koj tus tiag ces koj yuav hais tias tso neeg mus hais pom los yog koj yuav foob hais los li cas, ua kwv ua tij nyob ces ua tib zoo sib hais xwb mas. Nyob rau thaum ntawd ces Txwj Kam txawm cia li xav xav ces txawm xav tias, Cov laus twb ib txwm hais tias faj lus tau ntau faj nqaij tau tsawg no ces cia kuv sim mus tham kiag nrog rau Vam Meej. Vam Meej mas yeej yog tij ntawm Txwj Kam ntau lawm, Vam Meej mas muaj tub muaj nyab lawm tab sis mas nkawd yeej yog ib phaj. Txwj Kam txawm mus hais rau Vam Meej tias, Vam Meej es, hnub peb mus yos hav zoov los txog rau nraum koj teb nrad kuv los xauj xauj ib tug niag taw npua mas zoo thooj thooj li kuv niag tus koj muab kaw nrog rau koj tus niag las ntawd na. Es ua ntawd tus ntawd yeej yog koj tus los sis yog li cas? Txawm tias, Ub, tus ntawd yog kuv tus lawm, tus maum xya lawm tus ntawd na. Ua li es koj ho muab ua coj los mus kaw ntev los kaw luv lawm? Kuv saib mas zoo li twb tsis pom koj muaj cov npua zuj luaj li ntawd thiab cov zoo li ntawd sub sav. Yeej yog kuv tus, kuv yeej muab sam thaum me me los lawm no thiab os. Txawm hais li ntawd tag ces nws tsis lees, nws txawm tias, Ub, yog li ntawd ces kav liam puas chawj ces kuv mus tsev mus xav seb. Nyob rau thaum ntawd Vam Meej txawm hais los tias, Puas yog koj xav tias kuv nyiag koj tus npua? Kuv ua koj tij los laus li no kuv cav tsis tau muab leej twg tug lauj leej twg li lawm, ua neeg ncaj ncees tau tas lub ntuj lawm. Ua cas koj saib qhov twg koj yuav tsum saib kom khav khav na, kuv yog koj tij koj tsis ntshai npam pom, ua cas koj cia li tuaj nug xab nug xu zoo li no? Txawm hais li ntawd ces nws txawm tias, Kuv lam tuaj nug xwb, hnub ntawd kuv tuaj pom kuv saib tus npua zoo li uas thooj peb cov tsawm tsawv kuv thiaj tsuas lam nug xwb. Li koj ces koj tuaj liam kuv ua tub sab lawm tiag. Li no hais no rau koj xwb mas kuv yeej paub tias koj liam kuv ua tub sab lawm. Seb koj puas foob hais na, koj foob ces koj foob, koj tsis foob ces kuv yuav mus tom ntej ntawd na. Ces hais li ntawd no ces uas Txawj Kaim txawm tias, Qhov no tij laug, kuv lam tuaj nug koj ib los li no xwb, kuv tsis tau liam tias yog koj tub sab. Yog koj hais tias koj tsis zoo siab no los kuj tso cai rau koj mus. Koj hais tau li no lawm no ces cia koj mus rau tom ntej, kuv mam li lawv koj qab tuaj na. Yog koj hais tias koj yuav tsis mus es qhov no koj yuav muab tham muab kuv tshoob rau ub rau no xwb ces kuv ho yuav tsis kam rau koj tshoob li ntawd thiab os. Yog tias koj tsis foob ces kuv ua tus foob no. Nyob rau thaum ntawd ces Vam Meej txawm tias, Yog li ces kuv ua tus foob ntag, koj tuaj liam kuv li no los mas kuv tsis zoo siab rau koj. Ces thaum ntawd ces uas Txawj Kaim los tsev thiaj txawm los tham qhia rau poj niam me nyuam thiab kwv tij tias, Ub, kuv mus nug nws li no nws txawm cia li xawb cai tshuav, nws tias kuv liam nws ua tub sab lawm. Kuv tsuas mus nug zoo zoo xwb thiab, tab sis mas kuv twb yuav los tsev kuv hais tias yog li ces cia kuv los xav seb tej zaum yeej yog nws li no ces nws txawm cia li tias puas yog kuv tuaj mus liam nws ua tub sab. Ces wb txawm cia li sib nkauj peb los ces tias nws yuav tsis zoo siab kuv mus liam nws ua tub sab ces nws yuav muab coj los mus hais no. Ces kuv tias yog li ces yog nws hais ces cia nws ua ntej, yog nws twb hais li no lawm nws tsis hais ces kuv ho yuav mus hais. Ces cov kwv tij txawm tias kav liam cia peb hnub tom ntej no seb nws puas hais, yog nws tsis hais no los xav kom tag, yog yus ho hais no los yus mam li ho foob hais tom qab xav kom ntim txhua rau. Ces cas tau ob hnub xwb ces thaum ntawd Vam Meej txawm los mus foob kiag yawg Txawj Kaim ntag no. Ces txawm foob kiag ces tswv zos thiaj txawm tau hu kiag Txawj Kaim coj mus nug ces Txawj Kaim txawm tias, Ub, kuv tus npua ntawd mas kuv twb tuaj nrhiav ncig yos lees thiab. Nej sawv daws los nej yeej pom kawg, tej zaum tuaj ntsib tus niam tsev, tej zaum tuaj ntsib tus me nyuam mas txhua txhua tag kis yog nej pub npua sawv ntxov mas kuv yeej tuaj nrhiav txhua txhua tag kis tsis paub hais tias pes tsawg lwm li. Tus tswv zos txawm tias thaum koj nrhiav ntawd paub kawg, koj twb tuaj ob lwm peb lwm txog rau ntawm kuv kawg mas, tab sis mas koj tus npua zoo li cas rau li cas lauj? Txawj Kam txawm muab piav piav xab cees ntawm tus npua ntawd tag tias yog tus tau tus niag liab tseb ntag, zoo ib yam li tus npua teb tsawv tsawv ntag. Ces txawm piav li no tag rau ces nws txawm tias ua li no na, Vam Meej yeej tsis zoo siab ces Vam Meej xyuam phaj xyuam ntim tuaj rau kuv lawm. Vam Meej ces tuaj tso kiag 3000 kis rau ntawm kuv no lawm ntag. Mas kom kuv cia li muab qhov no taug kom tau ib txoj kev ncaj ncees rau Vam Meej rau qhov koj mus liam Vam Meej ua tub sab lawm. Yog hais tias koj yuav kom taug cov lus no thiab no ces no koj yuav tau nqa li 3000 coj tuaj tso rau qhov no tso, mam hu kev txwj laug nees tuaj mus saib mus xyuas lav tham mus saib yog tus npua tiag mam li muab neb ob tug coj los mus sib kho. Nyob rau thaum ntawd Txawj Kam txawm tias ua li tiag, hnub ntawd mas nws yeej ho qw tias yog kuv tsis tham ces nws yuav tham no, yog nws tham lawm ces hais ces yeej yuav tau hais kom txog rau qhov kawg. Poob los kuv mam li ua tus poob los tau los kuv ua tus tau ntag. Yog li ntawd ces kuv mam li uas npaj me ntsis tso kuv mam li rov qab tuaj rau pem koj tsev. Txawm hais li ntawd rau tus tswv zos ces tswv zos txawm ua ntej mus tsev lawm no. Teb mus sab laj kiag uas tau nim no li cov kwv tij rau cov kwv tij, kwv tij tias yog nws foob los ces lawv qab ntag na. Ces lawv txawm thiaj li nqa tau uas 4000 nyiaj ntawd li ntawd mus rau pem uas tswv zos, muab 3000 coj los mus tsuam nrog rau Vam Meej qhov nyiaj ntawd, ho muab 1000 ua kev ncaj kev ncees thov kom lawv pab mus saib tus npua rau nraud, nws tus mas yog tus tawv. Tab sis thaum lawv sib cav li no lawm mas Vam Meej hais tias Vam Meej tus Vam Meej yeej sam tau li peb plaub tag kis npua ntawd lawm no, mas nws mus saib tus npua nraud mas zoo li nyuam qhuav sam, lub qhov sam ntawd yeej zoo lawm ntag tab sis mas tsis tau tuaj plaub. Ntawm tus peeb qau ces nws yeej tseem ua lub pob peeb ntawd loj loj, cov uas sam ntxov los mas nws yeej tsis muaj lub pob peeb qau ntawd lawm no na. Tus ntawd mas yeej yuav tsum yog li no uas Txawj Kam tus tiag tiag. Ces txawm muab tau 1000 li ntawd rau tus tswv zos. Ces tus tswv zos txawm tias ua li no los mas na, kuv tsis yuav qhov no, kuv yuav qhov no lawm. Ib me ntsis yog lawv paub no ces lawv ho yuav hais kuv tsis zoo ces kuv tsuas txais 3000 li nkawd li thiab xwb. Hnub twg yog tias peb tham rooj plaub no leej twg swb no ces mam li muab nplua coj los mus kho rau kev txwj laus neeg los mus hu nej thiab los mus xyuas cov tsiaj no na. Txawm uas muab tham li no ces thiaj li tsis yuav 1000 ntawd. Yog li no ces ua ntej yuav mus hais cov lus li no no ces uas yawg tswv zos thiaj txawm tso kiag ob tug kev txwj laus neeg tuaj mus saib kiag tus npua rau nraum teb, tuaj mus txog rau nraud ces Vam Meej muab tus npua tshais rau lwm qhov lawm. Yog muab tshais ces cas tsis pom tus npua ces tswv zos txawm los hais rau hais tias uas koj muab tus npua ntawd coj mus tso rau qhov twg lawm, peb yuav muab rooj plaub rooj ntug no coj los mus hais ces yuav tsum tau pov thawj tus tsiaj ntawd coj los rau ob tog saib os. Hais kiag li no hais tias koj yuav tsum cab tus npua los rau nraum zos kev txwj laus neeg ua tus saib na, yog peb twb tuaj mus saib nraum teb tsis pom xyov koj muab tshais rau twg lawm. Ces nws txawm tias, nim no uas dab laug lawv tuaj cab tus npua ntawd lawm, rooj plaub tseem tshuav li no koj txawm siv cia lawv tuaj cab ua tus dab tsi thiab? Koj dag xwb, koj cog mus zais qhov twg lawm xwb, koj cia li qhia los, yog koj tsis tau tus npua los rau qhov no ces peb nplawg hluav khi nkaus koj xwb, koj yog tus txhaum xwb ntag lauj. Hais li ntawd ces yawg Vam Meej xav xav ces Vam Meej txawm tias, poj niam me nyuam muab tshais rau lub nees nkuaj tom kwj ha sab tod lawm na no. Tias yog li ntawd ces tag kis hais neb cov plaub ntag na, koj cia li mus cab kom tuag tus npua los rau tom zos tom no, rau qhov tias peb twb tso neeg tuaj mus saib rau nraum teb tab sis mas tuaj nraud tsis pom tus npua lawm ces koj yuav tsum tau cab tus npua los rau qhov no na, yog koj ntseeg koj tus kheej tiag tiag na. Thaum ntawd ces yawg Vam Meej txawm tias tsis hais dab tsi, npua Vam Meej yuav tsis cab na. Tswv zos hais tias koj tsis cab tsis tau na, koj tsis cab ces yog hais tias peb mus xyuas nraud ces koj yuav tau sav nqi taw, peb twb mus ib zaug los lawm, zaum no ces sav nqi taw mus xyuas ntag lauj. Ces yawg xav xav yawg thiaj txawm tias ua li los ua li, yog li ces kuv mam li cab ib me chim tsaus ntuj kuv mam li cab tus npua los. Ib me chim thiaj li txawm cab tus npua los ces kwv tij zej zog ib co twb mus nyiag nyiag xauj ua ntej lawm no. Kaj ntug tag kis sawv ntxov ces tswv zos thiaj txawm hu ob tog no tuaj mus sib hais cov plaub no. Txawm tuaj mus hais ces yawg Vam Meej txawm ntxeev ntxo tias Vam Meej tus npua no mas Vam Meej yeej cia loj loj mam li sam. Txawm muab hais li ntawd rau ces tsam no lawv txawm sib hais sib hais ces thiaj li los mus muab nug ces yawg Txawj Kaim no mas nws yeej muaj tus taw npua no zej zog sawv daws yeej pom thiab yeej tuaj tso tshov li cov maum txeeb txeeb qhov no ces lawv sawv daws yeej ntxub ntxub yeej cem cem Vam Meej nrog rau tus niag npua thiab. Ces thaum ntawd tus npua yeej rog kiag puv kiag lawm tab sis xim plaub mas tseem tsis tau hloov li. Ces ntsia pes tsawg lawm sawv daws tias, Ub, yog Txawj Kaim tus xwb na tus npua no na. Lawv los mus hais nplua plaub no ces ua txog rau qhov kawg ces Vam Meej txawm swb no na. Hais tias, Ub, koj sam tau twg? Yog tias, Twb sam tau uas ib xyoos nkaus no lawm ntag lauj. Ces lawv tias, Ub, ib xyoos ua cas lub qhov quav tseem zoo li no xwb? Cov niag plaub no twb tsis tau tuaj ne, ib xyoos ua cas niag peeb qauj tseem loj tag npaum no thiab mas, mas koj nyuam qhuav sam tsis ntev no xwb, tus npua no na rau peb saib na. Sawv daws muab saib los ces tus no yeej yog Txwj Kaim tus na. Es tsam no koj ua tus foob ntag tab sis mas qhov no koj ua kom teb chaws sawv daws ntseeg hais tias yog koj tus xwb, peb sawv daws muab saib los mus lawm mas koj puav thawj tsis txaus na. Ces tsam no ces uas koj yuav tau kho na, koj kho Txwj Kaim. Ces tsam no lawv txawm muab nug muab hais heev los mus rau lauj, ces Vam Meej txawm cia li ntsiag to tsis teb hlo li lawm no na. Yeej tsis teb ces lawv hais los nws tias nws yeej tsis kam kho, tus npua no nws yeej tsis kam rau thiab. Thaum ntawd ces uas Vam Meej txawm muaj uas ob tug ntxhais, ib tug mas tiav me nyuam hluas nkauj nce ncua li 14 xyoo ntawd lawm, ib tug ntshe yuav yog li uas 10 xyoo nyov thaj tsam ntawd lawm ntag thiab. Ces tsam no ces lawv cov niag npab no kuj ntse thiab lauj. Lawv thiaj li txawm coj kiag ob tug me nyuam ntxhais li 10 xyoo ntawd coj mus uas nug thiab. Nug kiag tus me nyuam ntxhais tias, Me ntxhais, es ua li cas nej ho muaj tus npua li no, yog nej tus los yog li cas rau li cas? Ces nws txawm teb tias, Tus niag npua no es cia li tuaj tso peb cov niag maum es txeeb qhau noj tau peb hnub ntawd ces kuv txiv cia li muab nws ntes, muab nws ntes khi seb puas muaj leej twg nug no ces ntes tau muaj peb plaub hnub peb pub pub tsis muaj twg tuaj nug ces kuv txiv hais tias niag npua teb xwb, niag liab liab li no yog tus niag npua teb xwb ces kuv txiv uas lawv cia li muab sam muab sam ces muab pov rau tom nkuaj ces kom peb kav tsij mus pub no xwb a no. Thaum lawv tau cov lus li no ces lawv thiaj li txawm los mus hais kiag rau Vam Meej thiab Vam Meej poj niam tsev neeg ntawd tias, Ua tsam no nej puas lees peb nug tau muaj pov thawj txaus lawm lauj? Nej puas lees hais tias tus npua no yuav yog Txwj Kaim tus? Nkawd txawm thab niam lees ces lawv cia li tso tus niag ntxhais tiag tias, Tus no yog neb tus ntxhais lawm, peb twb nug nws twb qhia tag ib puas tsav yam rau peb lawm. Ces tus niag leej txiv txawm nug kiag tias, Me ntxhais, es lawv hais koj dab tsi no? Es lawv nug tias peb tus niag npua ntawd, ua cas peb ho muaj tus npua ntawd ne? Kuv hais tias xyov, tuaj tso tso peb tus niag maum txeeb txeeb peb cov niag qhauv es koj uas cia li muab nws ntes khi tau peb hnub ntawd ces tsis muaj neeg tuaj lees koj cia li muab sam koj tias kom yog peb tus xwb, yog tus niag npua teb los tom zoov loj es koj muab nws sam tag peb muab kaw peb thiaj li pub los no xwb a. Ces ho yawg tsam no ces Vam Meej ntsev nchuav thiab lauj. Vam Meej ntsev nchuav ces tsam no kev txwj laus neeg tias, Pov thawj ces qhov no lawm na Vam Meej na, neb ob tug laus neb npog tau los neb cov me nyuam tsis paub qab hau ces neb cov me nyuam npog tsis tau os. Tsam no qhov no yog qhov tseeb lawm ces neb cia li kho xwb na. Txawm thiaj li muab Vam Meej nplua kiag ib tug coj los mus pauj rau uas Txwj Kaim ntxiv rau Txwj Kaim tus ntawd thiab. Ces lawv txawm kom tawm li 3000 nyiaj li ntawd coj los mus uas kho coj los mus rau uas nim no Txwj Kaim hais tias yog Txwj Kaim liam nws ua tub sab thiab no na. Ces qhov no ces yog kev tub sab ho qhov nyiag tus npua ntawd no ces cov laus thaum ub mas nyiag ib pauj ob no cov laus hais na, pauj ib tug rov qab li ntag no cov laus hais na. Ho muab Vam Meej coj los mus nplua qhov me ntsis me ntsis kho cov kev txwj laus neeg ntawd thiab. Muab kho tag ces txawm muab sib kho ces cov plaub ntug ces kuj ua tias cia tag li no tsis pub kom tshwm qhov twg ntxiv lawm, nyob ces kom rov ua kwv tij sib hlub mus ntxiv thiab xwb. Txawm muab sib kho li no tag ces nyob li ntawm Txwj Kaim ces kuj ua tias zoo siab lawm thiab. Tab sis ntshe yog Vam Meej ces ntshe yog chim chim rau lub siab los xyov yog ua li cas thiab lauj. Mas thaum cov ncauj lus uas swb li no mas Vam Meej poj niam ces yeej chim chim hais tias tus npua ntawd tuaj nyob tsheej hli na, yeej tsis muaj leej twg tuaj tso zeem no li na. Es ua cas luag tej muab pub pub rog no ces tsam no ho yuav tuaj tso zeem tus npua no thiab, tseem ua plaub ua ntwg tug tuaj rau thiab no ces lawv txawm tias Txwj Kaim cav tsis yog tsis nug, Txwj Kaim lawv tuaj nug poj niam me nyuam lawv ib sij tuaj xyuas nrhiav ib lwm li as. Tsuas nej tso nej cov npua rau puag nraud es ntshe lawv thiaj li tuaj nug tsis txog nej xwb, ho peb txhua txhua yim nyob rau hauv zos no sim lawv yeej tuaj saib nrhiav txhua tag kis lawm, yeej paub tias nej paub kawg thiaj teeb meem tab sis nej tsuas lom txwm ua xwb. Ces tus poj niam txawm cia li tuag ywv tsis hais ib lo lus lo li thiab no. Ces kuj dhau qhov no ces lawv kuj twb sib nyob sib nyob ces ntshe yog Vam Meej txoj niag kev uas chim no ces ntshe lub rawv rau nruab siab los ua li cas thiab. Twb los rau uas ob xyoos rov rau tom qab no ntxiv kiag no na ces nyob rau thaum ntawd no mas uas Txwj Kaim tus tub tsawb no mas twb hais tias nto hluas plaws li lawm thiab no, yeej yog me nyuam hluas kiag nce ncua lawm thiab. Lawv txawm mus ua ib thaj teb nyob rau puag tod ces lawv muaj li plaub tsib tswv lawv txawm mus ua thaj teb nplej mas hais tias koj ua ib tes luaj tshaj plaws koj muab tu kuv koj cia kuv ciam no xwb no. Ces nyob rau lub caij noog mas yog lub caij uas ntuj los los nag tab tom lam nplej tag nrho nplej ua plab pib paim zom zaws lawm ntag. Txwj Kaim ib leeg ces Txwj Kaim txawm thiaj li uas tuaj mus xyuas teb. Ces ua cas yawg tuaj mus xyuas nplej xwb txawm cia li mus tsis los kaj ntug tag kis poj niam me nyuam lawv sawv daws mam li lawv qab tuaj mus. Mus txog rau tom teb ua cas txawj kev ntog tib tug tuag ntsej muag daj ntxiag rau tom teb tod lawm. Mam li los hais kev txwj laus neeg mas thaum zoo li no lawv pom tus neeg li cas lawv tsuas quaj quaj xwb, lawv yeej tsis kov rau qhov teb chaws tseem kub ntxhov no ces uas Yeej Ko cov tswv zos thiab lawv sawv daws tuaj mus saib xyuas kom zoo zoo tso mam li kov mam li tshem tus neeg ntawd. Lawv mus hais rau tswv zos lawv sawv daws thiaj txawm tuaj mus saib ces ua cas lawv tua muaj ob peb phom nyob rau ntawm yawg sab loj siab tshwm plaws rau nrab qaum mas ntshe yog tua tom hauv siab los xyov tua tom nrab qaum tuaj mus li no. Raug kiag ntawm nrab qaum tuaj tshwm tej hauv siab kaum siab tej ntawd ntsoog tag. Ces yawg cia li tuag tib tug ntsuab ntxis li ntawd rau ntawm ntawd. Lub caij nyoog ntawd los teb chaws kub kub ces yeej tsis tshua pub uas cov neeg tuaj ntug zog me ntsis tuaj phom ua dog ua dig thiab no. Ces nws yeej tsis nqa phom tom teb. Thaum uas zoo li no ces lawv txawm mus xyuas xyuas, cov niag nplog tias mus xam nab xub no los mas, mus saib saib tag ces ub tsis paub tias nws tuaj qhov chaw twg tua lawm, txawm mus xam xam yos yos tag los tsis pom thiab lauj. Cov mos txwv los yog lub plhav ntawd ntshe nws muab tua tag ces ntshe nws yeej nqa nws lub plhav ntawd los mus lawm, nrhiav tsis tau lub plhav tooj ntawd yuav coj los mus tshawb fawb yuav coj los mus ntes tub sab li thiab no. Ces thaum uas lawv saib tag li no ces lawv thiaj li txawm muab Txwj Kaim coj los mus tsev, coj los mus ua lub ntees nta dab nta qhua rau yawg, thiab txawm los mus sib nug tag nrho cov hauv zos ces yeej tsis muaj tus lees ces lawv txawm cia li muab pov plob rau cov kwv tij nyob rau tom hav zoov tias tej zaum yog cuab fab tua thiab xwb. Ib qho mas ntshe yog nws yug cov neeg cuab fab tod, ntshe yuav xiam lav li cas ntshe luag los mus muab nws txov. Qhov ob ntshe nws ua kub ua ntais rau cov cuab fab tod, cov tod los mus tua yawg xwb ces kav liam puas chawj no na. Txawm hais li no rau ces thiaj tias yog li ntawd ces kav liam. Tab sis txawm yuav yog leej twg los yus tus neeg cia li tuag rau qhov riam qhov phom zoo li no lawm ces yeej yuav hlawv xyab hlawv ntawv foom rau tus tuag ntawd. Hais li ntawd ces lawv thiaj li txawm tau muab hlawv xyab hlawv ntawv rau Txwj Kaim tag ces thiaj li ua lub ntees ntawd dhau muab Txwj Kaim coj mus faus lawm. Txwj Kaim tus poj niam thiaj txawm nyob zov lawv peb tug me nyuam ntawd ces nyob nyob los rau tom qab no ces kuj muaj ib tug niag uas txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm no no mas nws txawm saib tsis tau tus niam tij Txwj Kaim no no. Ces yawg txawm muab tus niam tij no tuaj mos, hnub ntawd mas niam tij ib leeg tuaj mus rau tom teb xwb ces txawm tuaj muab tus niam tij no mos tom teb. Yawg muab mos tej zaum xyov yog uas mos tau los tsis tau na, tus niam tij hais tias tsis tau los nws hais tias nws tsis tau thiab. Thiaj li txawm muab coj los mus sib hais hauv kev txwj laus neeg ces nws tias nws yeej nyiam tus niam tij no heev li, nws thab tau los ces yuav tus niam tij no xwb. Tab sis tus niag kwv no ces nws tus poj niam hais tias yog koj yuav tus niam tij no ces nrauj kuv mus xwb. Kuv tsis yuav lub neej yuav muaj niam hlob niam yau zoo li qhov koj xav, koj yuav cia niam laus los muaj niam yau li no. Yav tag dhau los niam tij yeej yog niam tij tiag tiag ces kuv tsis kam nyob, kuv tsis kam koj yuav. Txawm muab sib hais sib hais zaum no ces yog li ntawd thiaj li txawm tsis pub tus kwv no uas yuav niam tij. Ces muab tus kwv coj los mus nplua poob ib choj nyiag coj los mus kho tus niam tij Txwj Kaim no thiab. Ces thaum zoo li no ces tus niam tij thiaj txawm xav xav ces chim tias yog zoo li no lawm ces kav liam puas chawj, nws yuav tsis nyob lawm, nyob los ntshe yuav ua rau luag tej ntxub xwb ces nws yuav khiav mus raws neej raws tsav. Ces thiaj li yuav coj tus tub no mus, tab sis cov kwv cov tij lawv ho txawm pheej ua xyem xyav. Ces kuj nyob rau lub xyoo no txawm muab cov qoob loo no sau tsuag tsuag tag xwb ces thiaj kom cov neej tsa lawv tuaj tom. Thiaj li tsiv kiag mus raws neej raws tsav rau puag tom neej tsa lawm lauj. Mus raws kiag neej tsa rau tod ces kuj hais tias coj kiag ob tug ntxhais thiab tus tub mus tib si lawm. Cov kwv tij tom no lawv kuj ho tsis hais li cas thiab, thaum mus li no ces yeej yog uas zoo li yus tsiv xwb, yog tseem nqa xwm kab dab qhuas mus rau tod yog yus dab yus qhua xwb. Tab sis mus nyob tau ib nyuag ntu tau muaj li peb plaub nyuag lub hlis tab tom sawv daws hlawv teb tag xwb ces txawm muaj ib tug uas yawg ntsuag, poj niam tau tso tseg lawm ces yeej muaj hnub nyoog yeej muaj tub muaj nyab lawm no na. Txawm coj kwv coj tij tuaj mus nqis tsev hais tus niam tij lossis tus niam Txwj Kaim no. Ces niam Txwj Kaim no txawm cia li tau lees thiab txawm cia li sawv kev mus ua neej tom ntej. Thaum uas zoo li no lawm ces thiaj li tias yog li ntawd ces yog mus rau tod ces yuav muab coj los mus ua plig ua lawv dab lawv qhua lawm. Tso xov los rau cov kwv tij tom no seb lawv ho yuav hais li cas. Lawv hais tias yog lawv yuav tus tub ces tuaj tos, yog tsis yuav no ces yuav coj mus hu plig ua lwm xeem Hmoob sab tod thiab. Cov kwv tij txawm tias ub, twb ntom hluas li no txawm li cas los yog yus ib tug tub cag lawm, ces yeej yuav mus tos los na. Ces thiaj li txawm tuaj mus tos tau tus tub Tsawb no los. Ces ob tug ntxhais ces txawm mus nrog tus niam thiab tus txiv tshiab no nyob. Nkawd txawm mus nyob tau ib nyuag xyoos xwb ces nkawd tus hlob yuav luag ntaus nkauj lauj. Ces saib ces zoo li tus txiv tshiab no pheej ua tej yam uas txawv txawv rau ob tug ntxhais mas zoo li pheej yuav xuas ob tug ntxhais. Pw tsaus ntuj tej tej zaum hnov los mas tus txiv tshiab no ua txuj los mus kho pam rau ob tug niag ntxhais no vov, pheej los mus xuas ob tug niag ntxhais tej niag xub ntiag. Ob tug ntxhais txawm ntshai ntshai ces ob tug ntxhais txawm tsis kam nyob. Ob tug ntxhais thiaj li txawm khiav los mus rau tom cov dab laug tom no ces txawm cia li los nrog dab laug lawv nyob tsis kam nrog leej niam nyob rau tod lawm. Ho tus tub tsawb ces los nrog uas nws tus niag txiv Vaj Suav nyob. Nyob nrog txiv Vaj Suav nyob ces uas nyob tau ib xyoos ntau ntxiv thiab xwb, ces nws txawm los mus yuav tau nws tus poj niam ntawd no na. Yuav tau poj niam ces tus niag txiv Vaj Suav los yeej txom nyem tsawv ces nws txawm cia li tsis kam nta. Tsis kam nta ces tus leej niam thiab tus txiv tshiab tuaj ces nkawd txawm tuaj pab tau ib choj tias uas pab ua dej siab dej ntsws rau yus tus tub. Tab sis niam ntxawm txiv ntxawm nkawd ces tsis kam nta ces thiaj li txawm tias yog li ces thov qiv thov txais rau. Thiaj li txawm qiv txais tau muaj ib ob choj nyiaj ntxiv ces thiaj li txawm mus ua tshoob kos los. Mus ua tshoob kos los txog ces cov npua tua hu plig thiab uas tsa sawv kev los mus xaus tshoob no, niam ntxawm txiv ntxawm txawm muab lauj nqi zias rau hauv ua ib choj nyiaj es kom lwm hnub ces ob tug me nyuam los mus them tus niam ntxawm txiv ntxawm no. Ho ob choj uas qiv txais ntawd los kom tus tub thiab tus nyab tsawb no los mus them tib si ces yog tshuav nuj tshuav nqi yog peb choj nyiaj. Ces niam thiab txiv tshiab nkawd ces pab tau ib choj lawm. Ces tsam no ces nkawd los mus ua teb ces ob tug niag tub no ces tsis muaj tej yeej ua tsis pom qab khwv lauj. Ces nkawd txawm los mus nrog txiv ntxawm lawv nyob tau ib xyoos xwb ces khwv tsis tau ces txiv ntxawm los taij yog choj nyiaj, tus txiv hlob nruab zog uas lawv mus txais choj nyiaj ntawd los lawv tais lawv choj nyiaj tas zog kom them ces cia li them xwb. Ua ua txog rau qhov kawg ces tub tsawb nkawd txawm cia li tsis muaj nyiaj them. Tsis muaj nyiaj them ces xyoo no ces yawm txiv thiaj txawm tias yog li ces kom mus ua teb lawm puag tom yawm txiv. Ces nkawd txawm mus ua teb rau puag tom yawm txiv ces yawm txiv kuj tias pab nkawd ua teb. Nyob rau thaum ntawd mas niam tais lawv tseem nyob, yawm txiv los yeej tseem khov kho thiab. Ces lawv txawm mus ua teb tau ib nyuag tog xyoo xwb ces cov tom no tsis tsij tsij nqi lauj. Ces yawm txiv lawv txawm qiv txais tau ob choj coj los mus them ob tug kwv tij sab nraud ua ntej. Tus niam ntxawm txiv ntxawm ces tiag tiag nyob li ntawm yus xav tias qhov no ces yeej yog phas thab ntawm yus los sis yog uas tau tsiaj tus txhuv qaib npua li no xwb ces pab nta rau kab tias lub txiaj lub ntsig lawm yeej yuav ris rawv rau nraub qaum tab sis mas nws tseem muab lauj ua nqi zias rau. Ces tias yog tsis lawv leej twg yog nkawd xwb ces khwv tau thaum twg mam li them. Ces txawm cia li uas muab niam ntxawm txiv ntxawm qhov ntawd sej cia khwv tau mam li them tom qab. Ces txij li ntawd los ces nkawd txawm uas mus nyob rau tod ces ua liaj ua teb rau tod ntau lawm lauj. Ces thiaj li txawm hais rau txiv ntxawm hais tias tom no los tsis muaj liaj teb ces tej zaum wb yuav mus raws neej tsa nyob rau tod na. Ces nkawd txawm cia li mus raws neej tsa rau tod ces twb tau kiag ob xyoos rau rau tom qab no nkawd mam li khwv them tau cov neej tsa lawv muab tau ob choj coj los mus them nqi tom no. Tus niag txiv Vaj Suav ces pes tsawg lawv yeej kom them xwb lauj. Ua rau nkawd ces nkawd yeej tw tswv yim tag li thiab no lauj. Ces nyob rau uas lub xyoo qab ces nkawd txawm khwv khwv ces mam li tau ib choj mam li muab choj nyiaj ntawd xa tuaj rau uas niag txiv Vaj Suav, nuj nqis thiaj li tag thiaj li tiav. Ces muab hais los ces nkawd twb los mus ua neej tau plaub xyoos twb muaj ob tug niag me nyuam lawm. Thaum ntawd ces tus muam hlob ces ho mus yuav txiv ces cov neej tsa lawv twb muab quas mus ua neej rau tom ntej nqis taub hau ces lawv noj lawm. Tab sis tshuav tus muam yau ces nim no uas zoo li cov neej cov tsav lawv thab niam nyiam los xyov yog lawv xav noj zog ces pheej yuam yuam ua qhev ua nra ua ris ces tus muam nyob nyob tsis tau quaj quaj tas zog thiaj li txawm khiav tuaj rau ntawm tus dab laug Tsawb lossis tus nus Tsawb. Ces Tsawb thiab tus nyab Tsawb nkawd txawm tias yog li ntawd ces kav liam los mas los nrog wb nyob los tau. Ces tus muam thiaj li txawm los nrog Tsawb nkawd nyob rau ntawm nkawd lub tsev uas yog Tsawb nkawd mus tawm tom neej tsa tod, los nyob tau tib xyoos thiab xwb no na. Ces loj hlob nto nkauj ces dab laug lawv cov tub nyiam nyiam lauj, niaj hmo niaj hmo tuaj tham tham ces tom qab no ces Tsawb tus muam ntawd txawm mus yuav Tsawb ces nyuag dab laug nyob rau hauv zos hauv thiab xwb. Ces thaum nim no uas yuav txiv li no ces Tsawb thiaj li txawm los mus khaub zig rau txiv ntxawm ces cov kwv tij tom zos no txawm hais tias tus muam yuav txiv lawm. Es thaum kuv mus coj tim dab laug lawv thiab mus tos tid ces lawv yeej hais tias nim no ib tug lawv twb no nqis taub hau lawm ces yog tias los tom no yog wb ua tus nta ces phij cab phij cuam ub no wb ua tus tuaj ces lawv tsis hais dab tsi lawm. Tus tod ces lawv twb faib me ntsis nqis taub hau rau leej niam thiab txiv tshiab nkawd lawm ces tus no ces ho yog los nrog wb nyob ces kom wb kav tsij hlub kav tsij nta no ces tej zaum wb uas yuav ua tus cwj pwg hlo kom nej cov ua tij ua niam ua txiv nej ho tuaj pab tsawv tshoob tsawv kos lossis muab tshoob muab kos rau luag. Tus txiv ntxawm ces zoo siab hlo ntag lauj, txawm muab ua tus nrhiav neej rhuav rhi rau ub rau no xwb ntag, lawv thiaj li txawm tuaj muaj peb leeg thiaj li txawm nrhiav tau niam txiv mej koob tib si tuaj. Ces thaum tuaj rooj tshoob rooj kos ntawd ces cov qhua lawv mus dua toj, ces tus txiv ntxawm txawm cia li kom ua tus tub Tsawb no muab cov nyiaj nqi taub hau ntawd coj los mus rau tus txiv ntxawm no na. Muab tus txiv ntxawm es thiaj li tau noj. Ces thaum no cov kwv cov tij luag lwm tus sab nraud ces luag yeej tsis tias yog zoo li ntawd, yog lam twb nrog nkawd nyob tau muaj plaub tsib lub xyoos mas ho yeej tsis tau los mus nyob hlo li thiab. Lawv yeej loj lawv khwv txaus lawv noj lawv haus, tsuas yog tus tub Tsawb los nrog nyob tau ib xyoos ntawd. Tab sis mas tub Tsawb li ces tub Tsawb twb them nuj them nqi tag, ua cas tus txiv ntxawm no ho yuav los mus txawb nqi taub hau ntawm tus ntxhais yau no thiab. Txawm sib tham sib tham qhov no ces txog rau qhov kawg tus tub Tsawb no nws txawm tsis kam. Nws yeej tias yus ntaj lawm ces nqi taub hau ces cia rau yus noj xwb. Thaum ntawd mas yeej yog uas peb choj ces muab ib choj coj los mus ua kam noj kev haus tej, ho muab uas ob choj coj los mus ua nqi taub hau. Tab sis yeej vim yog tub Tsawb tsis muaj ces tub Tsawb txawm rov qab muab ib choj uas tus ncauj tsiaj rov qab rau tus muam thiab tus yawm yij, es coj mus ces muab choj nyiaj ntawd coj mus yuav kom tau ib tug lossis ob tug tsiaj rau nkawd uas tau cim peev ua lub neej. Ces tsuas tshuav tib choj ntawm tes lawm thiab xwb ces tub Tsawb tsis kam. Txiv ntxawm nkawd txawm hais foom foom rau tub Tsawb lawv cov neej tsa thiab uas cov kwv tij ces txawm hais rau tus txiv ntxawm hais tias qhov no tsis tsim nyog koj yuav txeeb lawm na. Nws twb yog tus cwj pwm hlo na, phij tsab phij cuam tej no tsoom ris tsoom tsho nws twb yuav npaj npaj tau li no, nws twb muab tau li no lawm los uas kav liam cia rau nws na. Txog qhov kawg ces tus txiv ntxawm kuj chim chim rau Tsawb thiab ces lawv txawm cia li khiav los tsev lawm. Ces Tsawb nkawd kuj nyob nkawd raws cov neej tsa nyob rau tod thiab no na. Ces txawm twb nyob nyob los rau tom qab no ces ntshe thaum ntawd ces ntshe Tsawb nkawd twb uas muaj plaub tug me nyuam tab sis muaj ib tug muaj muaj mob ces nkawd txawm kho kho tsis zoo ces ib tug xiam ces tshuav peb tug tab sis muab laij tias thaum Tsawb yuav poj niam lossis Tsawb mus rau cov neej tsa tod ces tau yog 8 xyoo lawm thiab no los mas. Ces thaum ntawd mas Tsawb nkawd muaj plaub tug dab laug, ib tug mas hu ua tus niag uas dab laug Txhiaj Foom, ib tug mas hu ua dab laug Txooj Tub, ib tug mas hu ua dab laug Kaum, ho xyov ib tug ho hu li cas. Ces cov no ces yeej teb co uas nyiam nyiam cuab ncuab cuab qaib qus los nyiam yos hav zoov rawv kauv caum npua teb tas zog li. Ces yog lawv mus yos zaum twg ces lawv yeej tuaj yaum lawv tus yawm yij Tsawb no tias, Yij Tsawb, uas koj puas nrog peb mus ua si? Tej zaum nws npaj tau nws kuj mus thiab, tej zaum npaj tsis tau nws kuj tsis mus. Ces nws kuj nrog cov uas dab laug lawv mus mus npam puav thiab no, tab sis mas tus niag tub ntsoj tub ntsuag tub ruag tub u ces nws tsis muaj phom. Koj mus thaum twg ces koj yeej qiv lawv phom qiv ntau ces mas mus qiv tau ces nws mus qiv tsis tau ces tsis mus thiab. Ces lawv yeej tias yeej nyob sib hlub thiab no los mas yawm yij dab laug ces yeej los mus nyob ua ke ces yeej hais tias sib hlub, tab sis mas muab tham ua rauv ua rais os. Nyob rau lub caij nyoog no ces yawm txiv tuag ces tshuav niam tais lawm xwb. Ces niam tais tseem nrog tus dab laug Kaum no nyob, ho ob tug peb tug dab laug hlob ces lawv tawm lawv tsev tag lawm. Ces lawv txawm yaum yaum ces nws kuj nrog lawv mus yos yos hav zoov ntau zaug. Ces los rau uas lub xyoo no no na, ces txog rau lub niag caij uas ntuj qhib tshiab tej niag qaib qus nraj ntsuab tej no hauj zom zaws quaj xws li nyob rau puag tim tej hav zoov tuaj. Ces sawv daws mas cuab tej tsiaj no mas yeej hais tias lom zem ntws xwb, cov txiv tsev ces yeej tsis tshua pw hauv tsev li lauj. Muab hais los ces nyob li ntawm Tsawb lawv lub zos lossis cov neej tsa nyob no ces ho tsis yog nyob tuaj ntuj li thaum lawv nyob rau puag tod lawm, ho los nyob rau tom plawv nroog ze nroog zog rau sab tom no lawm ces txoj kev yos hav zoov thiab mus ub mus no ho hauj sim yooj yim yog zog me ntsis. Ces muaj zaum ntawd no ces uas ob tug dab laug uas yog dab laug Txhiaj Foom thiab tus dab laug Kaum, cov dab laug yau ntawd, lawv txawm tuaj yaum tus yawm yij Tsawb tias, Ub, yij Tsawb, tsis tau ua dab tsi no ces peb mus cuab qaib qus li ib ob hmos tej peb mam li los los pob. Ces yij Tsawb txawm tias, Kuv twb tsis muaj phom ne, kuv tsis muaj phom, kav liam nej mus nej ho. Mus mas mus, nqa koj dab laug Txooj Tub raj, zoo li Txooj Tub nyob hauv tsev thiab zoo li nws tsis tshua xis neej pes tsawg ces mus nqa koj dab laug Txooj Tub rab peb mus yos ib ob hmos tej. Yog nqa koj tus qaib thiab ho wb ces wb nqa ncuab nqa yij, nqa ub nqa no es peb cov muaj uas phom loj ces peb yuav nqa phom me thiab phom loj tib si, yuav mus qhov twg muaj tsiaj los thiaj li yuav taug tsiaj loj, tej tag kis tej los yuav tau uas cuab ncuab cuab qaib qus tej. Yaum yaum ces Tsawb txawm hais rau Tsawb poj niam tias, Ab, koj niam es ua li puas mus? Txawm tias nyob ntawm yus los mas dab laug lawv yaum yaum ces hauj lwm los twb xoob me ntsis seb yus puas mus, mus los mus ho tsis mus los kav liam yus xwb. Ces tias yog li ces ua dab txhiaj foom, yog li ces ua li no cia kuv mus rau tim dab Txooj Tub seb yog dab Txooj Tub rab phom nyob nws kam thiab lauj no los kuv mam li nqa nws rab phom kuv mam li los hais nej. Ho yog txawm kuv mus nqa tsis tau no los kuv mam li los hais nej. Ua ntawd na. Ces nws txawm ncaj qha mus rau tim dab laug Txooj Tub ces dab laug Txooj Tub txawm tias kuv tsis mus, yog yawm yij koj yuav mus los koj nqa los tau los mas. Ces txawm muab rab niag phom kej thiab tej niag twj tua phom ntawd rau tus yawm yij Tsawb ces yawm yij Tsawb thiaj txawm nqa rab phom thiab ces thiaj li los rau tim tus dab laug Txhiaj Foom tias dab laug Txhiaj Foom, kuv nqa lawv phom lawm yuav mus los puas sis mus, tab sis mas peb yuav mus sij hawm li cas? Noj su tag ces peb mus na, peb mus nrhiav chaw pw thiab uas peb mus ces peb yuav mus dib qaib dib ncuab tsaus ntuj ces seb pw qhov twg ces peb mus dib ces peb mus tua tsaus ntuj thiab. Es thiaj li paub chaw ces tag kis kaj ntug ces cia li nqa qaib mus pov tsuag tsuag rau tej chaw nws pw ntawd xwb. Txawm hais li ntawd rau ces lawv thiaj li txawm sib npaj sib npaj ces hnub ntawd thiaj li mus. Raws li uas tham ces lawv mus hmo ntawd na, hmo ntawd lawv mus txog nrhiav tau chaw pw ces lawv twb uas mus dib ncuab cuab ncuab mag thiab dib ncuab tau ncuab chaw pw muaj ob pab peb pab qaib qus los mus dib ces nws yeej quas qua chaw pw thiab no. Ces lawv twb mus tua hmo ntawd ces cov tua nruab hnub los yeej tau, ho cov lawv mus tua kab hmo ntuj tua los yeej tua tau ces yeej tau ncuab thiab qaib qus yeej coob tsawv lawm. Kaj ntug tag kis sawv ntxov mus cuab ib leeg ib tag kis cheeb tsam li uas 10 moos 11 moos ntawd ces tus niag uas dab laug Txhiaj Foom no mas nws yog tus cuab qaib thiab, ho tus dab laug Kaum no mas nws cuab ncuab, ncuab coob coob tas zog thiab ces nws mus cuab ncuab ces mag ncuab coob coob thiab lauj. Ho nkawd ob tug los nkawd mus cuab qaib qus ces ib tag kis ib leeg lawv txog peb plaub tug thiab no na. Ces tav su ces lawv thiaj li txawm los mus muab lawv tej niag qaib ntawd coj los mus dob coj los mus tseev tseev tag ces tus dab laug Txhiaj Foom txawm tias peb pw ib hmo qhov no ces peb twb yos cheeb tsam ze no tag tshuav cov tsis tshua tuaj xwb ces peb tshem chaw lawm puag sab nraum roob rau sab nraud. Ua li ntawd los ua li ntawd ces pab me kwv tij yawm yij no thiaj li txawm tshem qhov ntawd rau sab nraud. Lawv txawm mus nrhiav chaw nyob rau sab nraud ntawd ces uas lawv kuj rov qab mus nim no uas dib, hmo ntawd lawv kuj hais tias muaj ncuab muaj qaib qus pw ces lawv twb mus tua tau peb tug thiab. Nyob rau tag kis kaj ntug sawv daws txawm nyias kuj mus yos nyias rau ub rau no, koj mus cuab qhov twg los mus, qaib qus qua qhov twg ces yeej hais tias mus qhov ntawd. Nyob rau tag kis ntawd ces txawm muaj ob txiv tub, ib tug mas yog tus txiv ntxawm, ib tug mas yog tus tij laug tus tub. Ces nkawd ob tug txiv tub no nkawd cuab tib ntxo puag pem zos no tuaj mus ntshe nkawd yeej paub thiab pom pab qaib no yog uas sab muaj qaib no ces nkawd cuab tib ntxo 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 pem tsev no tuaj mus cuab qaib thiab. Ces txawm tuaj mus rau sab ntawm qhov uas lawv yos ntawd ntag lawm. Ces ntawd mas tus txiv ntxawm mas hu ua uas niag Ntsuab Thaiv, ho nws tus tij laug tus tub mas hu ua uas Ntaj. Ntaj nyuam qhuav yuav poj niam nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam tab tom txawj nkag kawv ko li ntawd xwb. Ces nkawd txiv tub no txawm tuaj mus cuab qaib. Ces Ntaj txawm muaj ib tug qaib yog qaib tsoom tsoov, qaib qus ntawd mas qua zoo zoo, qaib qus cuab mas tuaj tuaj kawg nkaus li. Ces ua cas Ntaj nkawd tuaj ces nkawd cuab ntxov ntxov ces nkawd txawm tuaj li no tuaj cuab rau sab tid. Nyob rau thaum ntawd no ces tus niag dab laug Txhiaj Foom no nws txawm cuab rau sab nraum no ces qaib qus tuaj ces nws twb tua ib phom lawm no los mas. Thaum uas nws tua li ntawd mas tus txiv Ntsuab Thaiv thiab Ntaj nkawd puav leej hnov tib si no na. Ces uas cuab tus ntawd tag ces nws txawm mus qhov ntawd kiag rau puag sab nraud ces ua cas mus txog rau nraud ces Ntaj tus lau qaib mas yeej qua rhawv rhe xwb no na. Nws thiaj li txawm nkag tsuag tsuag mus tso kiag nws tus qua tom ntej nws tib pliag zoj no ua cas tus tod cia li tsis tuaj li lawm, ntxuaj ti rhawv rhe rau tod xwb. Ntaj tias tej zaum tus qaib qus no nws ntse ntse nws tsis tuaj lauj. Ces yawg thiaj li maj mam nkag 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 nyas nyas tom no mus ces tus qaib ces yeej hais tias tso rau saum ntoo, lawv cuab mas yeej khi tso rau saum ntoo no. Pom nyob rau tod ua cas ua nroj co nto co nto tod ntag. Ces thaum ntawd mas nws txawm mus tom no ces ua li uas hais na, Ntaj mus cuab qaib ces Ntaj txawm li nyob rau sab tom no thiab no ces nws saib ces ua tus qaib qus ntxuaj ntxuaj tod tab sis mus ua cas co co tom no, ntshe yog cov niag qaib coob coob ib co niag ntshe nyob pawg lug rau tom no ntag. Ces yeej pom dub muaj zoo dub muaj zoo tod, yeej zoo li tus qaib yeej nyob rau saud lawm ntag, tab sis mas uas nws ho pom ib qho tom no co nto co nto tom no thiab ces xauj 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 ces txawm pom uas Ntaj lub xub qwb ces taub hau mas dub nciab rau ntawd ces hauv siab qaib qus ntawd lauj, yeej tsis deb lawm na, ntshe cheeb tsam li uas rau xya daj tej ntawd lawm xwb. Muaj muaj nplooj thaiv thaiv li no thiab ces nws txawm xauj nyom li ntawd ces pom rhawv li ntawd ces rauj ntua qhov dub dub ntawd nrov nthaj rau ces thaum ntawd ces Ntaj Tsa tig suav thiaj tias leej twg tua kuv no xwb no na. Ces txawm ncaj qha mus saib kiag ces ub, ua cas raug lawm lauj. Raug li no lawm ces nws txawm saib zoj ces nws txawm cia li uas tig loo qhov ntawd rov qab los lawm xwb ces txawm nqa kiag nws tus qaib ces cia li khiav los rau pem sab nraum lawv tsev sab nraum no. Yog ua txuj los mus cuab cuab qaib qua qua rau ntawm lawv chaw nyob ntawd rau nram hav zog sab tid ib nyuag qhov ntawd ces nws mam li uas ho los rau ntawm yog chaw nyob rau ntawd tag kis ntawd ces nws txawm cuab tua tau teb tug xwb. Ces nyob rau thaum ntawd ces tus txiv ntxawm Ntsuab Thaiv no txawm hnov phov nrov tag, nws cuab cuab tsis muaj qaib tuaj ces hu hu ces tsis hnov li lawm tab sis mas ua cas tus tub uas Ntaj no tus lauj qaib mas yeej tseem qua rhawv rhe qua rhawv rhe rau sab tid, hu li cas tsis teb, hu li cas los tsis teb li. Ces nws mam li los mus raws uas lub suab uas qaib qua qua tim no ces mam li los txog ces ub, leej twg xuas phom tua raug tus tub xwb qwb ces tus tub twb tuag lawm lauj. Muab saib mas tej zaum nws tsis tau tuag kiag tam sim ntawd tab sis mas ntshe me pliag mam li tuag. Twb nti nti qhov ntawd nws rab niag phom kej yeej tsis tau txhais yeej tseem uas nta rawv. Rab niag phom kej mas yav no phav leej mas yog phav leej kas xes ces nws tseem muab uas nta tib si tab sis muab tus hab qhau coj los rau kom uas txhob nrov lawm ces nws txawm cia li tuag ib qho ntsaub ntxi li ntawd nws nkag nkag li ntawd los yuav luag txog rau tom tus qaib tom no xwb ces nws txawm cia li tuag lawm. Muab saib ces cov suab txawm cia li teb voog kiag yawm lub xwb qwb tag nrho tej taub hau ntawd. Ces nyob rau thaum ntawd ces ntshe tus neeg tua ntawd txawm cia li tso ib lub suab mas tej suab npaum npib ntawd rau hauv thiab ces txawm pom ib lub ntawm xwb qwb ntawd teg ntawm rau hauv lawm ntag. Ces ntshe lub muaj ceem lub tuag ces ntshe yog uas lub ntawd lawm no na. Txawm pom kiag li no tua li no ces ub, puag ta hnov phom nrov ib teg nraud tuaj ces kuv mus qhov no rau puag nraud soj no. Ces yawg thiaj li tab tom txiav kiag toj qhov ntawd rau siab ntso los mus tsis nqa qaib dab tsi ces kwv teb rab phom xwb ib me chim ntawd ces yawg los mus ces yeej tab tom los mus cuam tshuam kiag rau ntawm lawv qaum chaw nyob pem toj zog no ces tab tom uas tus yawm yij Tsawb no xuav kuj kaub kuj kaub los mus. Yawg txawm cia li txiav kev tos kev kiag ua cas tus yawm yij Tsawb nqa rau teb tug qaib thiab uas ntawm tes ho cuab tuaj ob tug tua tau ob tug nqa rau ob tug niag qaib, lauj qaib qus tuag rau ntawm tes los thiab. Neb tuaj yos hav zoov lawm? Tuaj yos hav zoov no. Txawm nug kiag tias ua vauv, es neb ua tuaj tsawg leej? Txawm tias peb tuaj peb leeg a, koj thiab leej twg leej twg? Kuv thiab ua dab Txhiaj Foom thiab dab Kaum peb peb leeg. Es koj mus yos qhov twg? Txawm piav tias kuv mus qhov no qhov no pog nrov kuv los nrov los tsam no lig tsis muaj qaib qus qua kuv los. Ua li ob tug ne? Dab Kaum mas dab laug Kaum tsis cuab qaib qus, dab laug Kaum mas yawg cuab ncuab xwb, cuab qaib qus ces ua dab Txhiaj Foom wb xwb. Es tej zaum ces cuab qaib qus dua ntshe dab Txhiaj Foom kwv ob rab phom, ib rab phom plab, phom mos txwv ntawd ces nws pheej mus tawg npua teb rau no ces wb pheej los ua tshais ua hmo thiab no. Es neb tuaj pw qhov twg? Peb tuaj pw tau ob hmo, ib hmo peb pw rau pog nraud ces hmo tom qab peb pw rau nrad, mus peb mus lawm nrad. Ces lawv sawv daws txawm los txog ntua rau nram no ces ua cas tus kwv Kaus mus cuab ncuab los lom zem ces cov niag ncuab mas quaj tas hnub ne. Kwv Kaus txawm tsis tau los tab sis mas tus dab laug Txhiaj Foom twb los lawm. Ces tsam no ces tus txiv Ntsuab Thais thiaj txawm hais kiag hais tias, nim no neb mus cuab qaib li cas rau li cas? Thaum ntawd ces uas yawg Txhiaj Foom thiaj txawm tias, kuv mus cuab sab nyuag tid no lauj. Pom laiv tias tau ib nyuag tug cuab tid xwb los cuab twg? Kuv cuab tid rau nrad rau pog nraud. Nws piav rau sab nraum no lawm. Ces uas nws cov ces tsis tshua tuaj, ntshe nws niag qaib tsis tshua tuaj los ua cas txawm tua tau tib tug xwb. Ces thaum ntawd ces yawg Ntsuab Thais thiaj txawm hais kiag rau tias nej leej twg tua uas tub Ntaj nraud? Txawm tias ub tsis tau lauj no thiab os. Ub tsam no ces Tsawb mam li paub Tsawb tias yog ua li cas no, es koj thiab leej twg tuaj? Kuv thiab koj dab laug Ntaj tuaj. Es yog leej twg tua tub Ntaj rau nraud lauj? Thaum ntawd Tsawb los Tsawb tsis paub ho tsam no ces uas dab laug Txhiaj Foom los dab laug Txhiaj Foom ua tus tsis paub hlo li thiab. Ces thiaj li txawm tias yog li ntawd ces tos ib ntsis seb Kaus los seb Kaus ho hais li cas. Tib me pliag zoj ntev tsawv thiab ces Kaus mam li los ces txawm nqa lub nyuag pob tawb ncuab thiab cov niag tsig ncuab thiab nqa ib rab niag phom thiab. Tag kis ntawd mas mag tau ncuab li kaum tawm los xyov li cas tus nws muab khi rau ntawm nws lub niag duav ris no tau li ob tshais ob ntwg thiab, tau ob ntwg ncuab los mus thiab ces txawm nug tias koj cuab ncuab qhov twg? Kuv cuab pog nraum nraud. Ces txawm muab piav piav tag ces tsam no ces Ntsuab Thais txawm tias ua li no na, nej peb tug no leej twg tau tua uas nim no Ntaj lawm? Txawm tias ub peb tsis tau no, neeg coob neeg ntau mas ntshe tsam yog leej twg xwb mas peb yeej tsis tau seb ntaj nyob rau qhov twg, ntaj nyob puag nraud, yog li mas peb tsis tau mus sab nraud li na. Tsam no thiaj li tias yog li cas los li sawv daws tuaj yos hav zoov tsam no leej twg tua raug ntaj lawm ces nej peb tug no cia li nrog kuv mus tso muab ntaj kwv mus tsev na. Ces Paj Me txawm thiaj li tias yog li ces noj mov tso los tshaib plab heev thiab ces cia noj mov tso. Ces txawm muab kiag tus niag dab laug kaus cov ncuab ntawd coj los mus dob tsuag tsuag ces thiaj li muab kiag peb plaub tug coj los mus txiab kiag. Nyob li thaum ntawd los Ntsuab Thaiv los sawv ntxov tuaj xwb yeej tsis tau noj tshais los li thiab ces yawg Ntsuab Thaiv thiaj txawm nrog lawv noj tshais kiag ntawd. Noj tshais ntawd tag ces lawv tu lawv cov uas nra ntawd tag ces thiaj li txawm los mus rau sab nraum no. Mam li los mus saib tus tub ntaj ntawd ces niag tub ntaj yeej tuag, thaum ntawd yeej hais tias tib tug txhav kiag lawm ntag. Nqa kiag tub ntaj rab phom thiab tus qaib thiab ces lawv plaub leeg ces lawv txawm sib hloov nto kwv qhov ntawd los mus tsev na. Lawv txawm cia li muab ob sab tes ob sab taw khi li khi tus tsiaj ces muab uas tus ntoo lawj li no rau hauv ces cia li kwv li ntawd los mus li lawm no na. Lawv tsuas muaj hmab thiab khi dai lub taub hau, fwj lub taub hau thiab uas fwj lub duav rau kom tsis txhob caum caum xwb. Lawv thiaj li txawm sib pab kwv qhov ntawd los txog rau pob nraum tsev nraum no ces hnub qaij nroos rau puag tid. Los mus txog ces thiaj li txawm los mus hu kwv hu tij zej zog sawv daws tuaj thiaj li txawm tso tseg rau ntawd. Cia rau uas ib co thiab poj niam lawv los mus muab uas yawg tu zam. Lawv thiaj li txawm los mus sib sab laj tias, mus yos zaum no leej twg yog tus tua no nej cov no na. Ces tsam no tus txiv Ntsuab Thaiv los txiv Ntsuab Thaiv yeej tias txiv Ntsuab Thaiv tsis tau tua li thiab. Lawv peb tug no tus twg los tus yeej tsis lees txog los li thiab. Ces hais txog rau qhov kawg ces lawv yeej yuav uas muab tsuam muab nplua kom tau xwb no na. Ob tug dab laug ntxeev siab no ces nkawd txawm cia li tias, nim no uas wb mas yeej tsis tau tua na, tab sis mas tej zaum yog yawm yij Tsawb lawm xwb na. Ces tus yij Tsawb los yij Tsawb tias, ub, kuv tsis tau tua thiab na. Tias koj tsis tau tua li cas? Tej zaum yeej tsum yog koj li lawm xwb ntag, wb yeej tsis mus rau sab ntawd, koj tib leeg koj thiaj li mus xwb na. Ces lawv txawm cia li muab liam kiag li no ces nkawd ob tug ua dab laug no txawm, ces nkawd tsis ris cov plaub cia li liam kiag rau tus yij Tsawb no na. Ces yij Tsawb txawm cia li thov lawv luag tias, kuv tsis tau tiag tiag, yog kuv tua los kuv ib leeg zoo li tus ntseeb los raws nej xwb. Yog kuv tua txhaum kuv yeej quaj lo lus thov nej hu nej, tab sis mas kuv tsis tau tua tiag tiag, xyov yog leej twg tua. Ces lawv yeej tias yog, yog nej plaub tug no ib tug tua xwb ntag li no. Ces tsam no ces cia li lees los, tus dab laug Kaus mas nws yeej tias nws mus cuab ncuab lawm nws tsis tau tua. Ces zoo li lub txim no lawv txawm cia li uas yuav muab liam muab tsuam zus rau tus dab laug Txhiaj Foom thiab tus tub Tsawb no no. Dab laug Txhiaj Foom yog tus uas muaj hnub nyoog ces dab laug Txhiaj Foom thiaj li txawm muab lub txim tua neeg no npog kiag rau tus yawm yij, hais tias kom yawm yij cia li lees xwb. Yawm yij tsis lees, dab laug tseem ua heev li heev tias kuv mus qhov no qhov no na, koj mus ces roob qhov no koj thiaj li yuav mus rau sab nraud lawm na. Koj tib leeg zoo li tus ntseeb xwb koj tseem yuav tsis lees li cas no, koj yeej yuav tsum yog koj tua xwb xwb li ntag lauj. Tsam no ces tus yawm yij Tsawb ces quaj lo lus, uas Tsawb tus poj niam thiaj li txawm tias kuv twb hais tias kav liam kom txhob mus, koj pheej yuav mus tsam no tau plaub dub yuav ua li cas wb txom nyem tag npaum li no. Nyuam qhuav them them wb cov nqi tshoob tag txawm siv lawv mus txuaj rau qhov tua neeg li no thiab es wb yuav poob ntau los tsawg. Ces tsam no ces kwv tij zej zog sawv daws ces lawv txawm cia li loj zog tuaj ib tog kiag lauj, ces lawv cia li liam kiag tias yog yawm yij Tsawb no yog tus tua lawm xwb, yuav tsum muab nplua, npaum li cas los nplua tus yij Tsawb no xwb. Lawv peb tug no yeej txuam yuaj rau ntawd tab sis mas lawv tsuas tuaj qhov tsawg, nyob li kev yos hav zoov yog tua tau ib tug npua teb, tus tua yuav tsum tau taub hau cov uas dua li cov ces tau uas phuv xwb, ces tus yij Tsawb no yuav tsum tuaj ntau xwb ntag no. Lawv thiaj li txawm los mus muab sib tham los muab sib tham sib tham, tus yij Tsawb ces yeej tias quaj lo lus thov tab sis mas liam ntseem kom cia li ris lub txim no xwb. Yeej vim yog yus tib leeg zoo li tus niag ntseeb mus raws neej tsa xwb. Thaum lawv yuav ua li cas los lawv ua tau mas lawv lob pov thawj npaum ub npaum no los. Tsam no mas tus dab laug uas Txhiaj Foom no nws tias nej tsis ntseeg los kuv tso nej rov qab mus taug kuv txoj qub kab los tau ntag. Qhov tseeb tiag ces thaum nws tua tus tub ntaj no tag ces nws twb los mus tho kev tshuav mus rau ub rau no mas tej lw rau ub rau no puag nraum roob rau ub rau no los nws hais tias seb tsam no seb tus yawm yij mus li cas. Tus yawm yij yeej tias kuv tuaj qhov no rau qhov no xwb los lawv hais tias tsis ntseeg. Ho tus dab laug Txhiaj Foom no mas nws coj mus txog qhov twg mas nws los nroj tshiab khiv rau ub rau no tias kuv los qhov no ne, yuav kom txiav rig rig ruag ruag mas yus cuab qaib li no ces yeej tsis xav kom nca nrov ces kuv yeej xuas tes maj mam los tej nroj kuv yeej mus li no li no. Nws yeej muaj kev mus thiab nws yeej los cov nroj tshiab khiv raws li hais tiag thiab. Ces lawv txawm tias yog li mas Txhiaj Foom mus li no li no, Txhiaj Foom yeej yuav tsis los tom no mas yeej tsum yog tias tus yawm yij Tsawb no lawm xwb ntag, kom nws cia li lees xwb. Ces yawm yij Tsawb ib leeg nws yuav los mus hais rau cov kwv tij puag tom zos tom no los lawv hais tias tus neeg twb tuag lawm peb coj mus pam tam sim no koj tseem yuav mus ua dab tsi? Kav tsij los mus them tso, los mus lees lub thuv lub txim no mas peb thiaj li yuav tso koj mus, yog tso koj mus ib ntsis koj loj vaub plaus lawm ne yuav ua li cas? Tsis pub tso los thiab ces thiaj txawm muab lub txim no rau tus yawm yij Tsawb no ris. Thiaj li txawm muab lawv plaub tug no coj los mus nplua ib leeg ib qho, tab sis mas tus yawm yij Tsawb no ces yog uas tus tuaj qhov ntau, kom tus yawm yij Tsawb no tuaj ob tug heev nyuj rau ntawm tswg xwb, ho lwm tsav lwm yam ces cia rau uas cov dab laug tag nrho. Cia lwm tsav lwm yam ces tsuas yog tej nyuag qaib nyuag npua ntiag hnub ntiag hmo tej niag dej caw xyab ntawv tej xwb twb tsis ntau npaum li cas. Yij Tsawb tias yog li ces Yij Tsawb tua ib tug los lawv tsis kam tsis tseev hlo li thiab. Lawv tias yuav tsum yog ob tug, ib tug rau txiv dab laug ho ib tug rau muam phauj ho ib tug rau txiv cuab tsav. Ho nyob li ntawm cov qaib npua tej ntawd ces cia rau uas lawv peb tug no mam li los mus them. Twb vim yog yus tib leeg xwb ces lawv hais li cas ces yuav tau ua li ntawd ces txawm tias tsis muaj lauj, tsis muaj los tsam no ces kav tsij nrhiav kom tau los xwb. Ces thiaj li txawm tias yog li ntawd ces kom uas cov hauv zos hauv rub tes lauj. Ces lawv txawm mus muab cov nyuj ces yog hais tias yus muaj ces tsis luaj twg los pob, yus tsis muaj ces luab cov nyuj no xwb ces txawm mus luab tau uas ob tug nyuj loj loj nto plaws nyuj los mus lauj. Ob tug nyuj loj npaum li no ces yeej yuav raug nqi ntau heev ces tus dab laug Tsawb txawm thov, tus yawm yij Tsawb thov lo lus tias yog ob tug loj npaum li no ces tag nyiaj ntau heev kuv twb tsis muaj dab tsi hlo li, muab nkawd lub neej thawv thawv coj los ntxiv rau ib tug, ib tug ces ua nuj ua nqi. Ces tsam no ces muab them tau ib tug ces tshuav ib tug, cov kwv tij lawv txawm tias yog li ces ua li no na, cia tej niag dej caw tej niag qaib noog ntiag hnub ntiag hmo, tej no tag nrho rau tus dab laug Txhiaj Foom, dab laug Kaum thiab tus txiv Ntsuab Thaiv lawv peb tug no. Ho lub rooj plig ntawd los yuav cia rau uas lawv peb tug no ua tus nres, tej dej caw thiab tus tsiaj yuav los mus tso plig ntawd los cia rau lawv ua tus nres tso. Tus yawm yij Tsawb no ces tua ob tug heev nyuj no xwb tsis hais dab tsi kiag li ntag. Yawm yij Tsawb ces quaj lo lus thov xwb. Thaum ntawd ces lawv li cas los lawv yeej npav nplua kom tau, thiaj li txawm muab nplua li no ces thiaj li cab ob tug nyuj coj los mus tua. Ua ntej yuav muab ob tug nyuj tua rau ntawm tswg ntawd uas yeej cab rau nrad thiab muab tus uas dab laug Ntaj no coj mus tshwm tshav rau ntawd lawm, yuav kom nws kwv ib ntshua ntawd los mus quaj nyiav, Foom nws kuj tsis quaj tsis nyiav, nws kuj tsis kwv tab sis nws kuj los mus hais kiag rau tias, Dab laug na, kuv yeej tsis tau tua koj li, kuv mas ncaj tas li lub ntuj, tas li tus xib xub ntag. Leej twg tua koj muab lub txim pov rau kuv xwb, koj tuag mus koj kav tsij los cab los coj tus neeg phem tua koj ntawd na. Hnub no kuv txawm muab ob tug nyuj coj los mus rau koj cab ua koj ntiag tug ua pob su rau koj ua dab laug lawm los kom kuv nyob ces nyob noj qab nyob zoo xwb. Lawv cov no los txwm ua li no rau kuv lawm, kuv yeej yuav tsis txaus siab ib yam nkaus li ntag na. Txawm kuv hais li no rau koj tag los kuv yeej yuav rov qab mus hlawv rau xeeb teb xeeb chaw, qhov chaw uas koj tau tuag ntawd na. Txawm mus quaj quaj li no tag rau thaum ntawd Tsawb ces chim siab ces Tsawb txawm cia li khiav los tsev lawm twb tsis saib lawv tua ob tug nyuj ntawd thiab. Xyov lawv cov kav xwm lawv cov dab laug ntawd lawv ua lawv li cas li thiab. Tua ob tug heev nyuj loj npaum li no ua nws ntiag tug tua rau lawv yeej tsis nqa ib thooj yuav luaj ib xib los sis ib qho luaj li cas coj los mus rau Tsawb nkawd tsev neeg noj hlo li ces tsam no ces Tsawb tus poj niam txawm chim chim rau Tsawb ces hais rau Tsawb tias, Kuv tsis yuav koj lawm, plaub ntug loj npaum li no thiab tshuav nuj nqi ntau tag npaum li no ces kuv tsis yuav koj lawm. Koj niag tub ntsoj tub ntsuag tub ruam tub u li no ces kuv tsis yuav koj lawm na. Txawm hais li ntawd ces tsam no ces Tsawb txawm quaj quaj thov Tsawb tus poj niam los Tsawb hais tias, Poob ob tug nyuj no tsis tau ib rab nqaij luaj ib xib coj los mus noj hlo li. Ces mam li nug tom qab no na ces tua ob tug nyuj ntawd ces cov dab laug ces lawv txawm hais tias, Nim no nws tsis tuaj ces muab hlais tso peb mam li xa mus rau. Ces lawv yeej tseg uas ob ceg rau tus nim no dab laug Tsawb rau qhov tias nws tuaj ob tug nyuj li no ces yuav tseg ob ceg rau nws no. Tab sis mas ob ceg no ces tus dab laug uas tus yawm yij Tsawb no pab dab laug ces lawv txawm cia li muab qob zog rau lawv tug ces yeej tsis muab ib qho rau uas nkawd hlo li no na. Ces tsam no tus muam hle hlo ces ntshe yog lawv tuaj mus ntaus tswv yim rau los xyov yog ua li cas li, tus muam thiaj li txawm tsis kam yuav tus yawm yij Tsawb no. Yawm yij Tsawb txawm chim chim tas zog lauj, ces yawm yij Tsawb txawm tib teb los puag tom cov kwv tij txiv ntxawm tom no. Yeej vim yog thaum ntawd tsis tau nim no uas nqig taub hau los ntawm tus muam tus yawm yij no. Tus txiv ntxawm ces tsa tsa ntswg xwb tsis quav ntsej hlo li. Txawm mus hais rau cov kwv tij ces cov kwv tij thiaj li txawm tib teb nrov rig tuaj, tab sis hnub ntawd los twb muab faus tag ces twb yog hnub uas tom qab lawm. Mam li tuaj txog mam li tuaj muab cov plaub ntug rov qab coj los mus sib tham dua los lawv tias plaub ntug peb tham tag lawm cas tsis tuaj ob hnub nram ntxov. Tsam no leej twg tham ces leej twg ua tus ris tej teeb meem tag nrho xwb. Cov kwv tij thiaj li txawm tuaj hais kiag tias ua li cas muab nws nplua tua ob tug nyuj tag npaum no, nej yog yuav tsis muaj ib daim ib xib los ib qho luaj li ntiv luaj li rau coj los mus rau kuv tus tub no. Cov kav xwm tias kav xwm yeej faib kiag rau lawm ntag, faib rau ua li cas ho los tsis txog. Ces lawv txawm thiaj li muab sib hais sib taug ces tsam no thiaj li txawm poob rau cov dab laug. Kav xwm tias kuv faib kiag muab kiag rau tus dab laug no, tus dab laug muab rau nws lawm ntag. Nkawd tias nkawd mam li muab coj los mus kom txog tus muam tus yawm yij no. Thiaj li txawm muab sib hais ces poob tag rau dab laug, dab laug mas muaj nqaij qhav tsaus nti ntawm qhov cub xwb. Tsam no ces cov dab laug txawm tias twb yog yawm yij khiav lawm es no thiaj li tsis tau xa tuaj rau xwb. Thiaj li muab sib hais qhov no ces cov kwv tij txawm npau taws. Cov kwv tij thiaj li txawm los mus nrog uas tus tub Tsawb no uas tuav ib ce nqaj kab tias yog zoo li cov nqaij no muab los tsis noj lawm. Yog nej txhob txwm ua rau tus tsawg xwb, tam sim no nej tus nkauj tus muam tsis kam yuav peb tus tub lawm no ne puas yog? Yog hais tias nej hais tau nej tus nkauj tus muam tseem yuav peb tus tub ces peb tham rau qhov zoo xwb, tej nqaij no los noj yeej tsis rog. Ho yog nej hais tsis tau ces tej zaum muaj lus yuav nrog nej tham ntxiv thiab. Txawm cia li muab coj los mus sib tham kiag ces lawv txawm cia li tias yog tus niag yawm yij zoo li no thiab xwb ces tsis pub yuav, txom nyem pluag kug tshuav nuj tshuav nqi ntau ces tsis pub yuav. Tus muam los cia li tsis kam yuav Tsawb lawm thiab. Thaum tsis kam yuav li no ces uas yeej tsis tau los khwv muaj dab tsi ntau thiab ces uas txawm cia li muab sib nrauj. Tab sis yeej vim yog hais tias nkawd los mus muaj me tub me nyuam li peb leeg li no lawm ces thiaj li txawm muab cov me nyuam no coj los mus sib faib. Muab cov me nyuam sib faib ces tsam no Tsawb los chim chim ces Tsawb thiaj li txawm tias ua li ntawd los kav liam, ua neej tau xya yim xyoo li no ib qho yeej khwv tag noj tag thiab xwb tiag. Es tshuav tej tsiaj tej txhu qhov me ntsis los lawv tias lawv tej tsiaj tej neej tsa muab xwb, kuv tsis muaj tug, txawm coj los yug muaj ob peb tug li no los lawv hais tias lawv li xwb ces kav liam. Kuv tsis zoo siab yeej chim rau qhov hais tias lawv muab kuv am li no kuv tsis tau tua ces seb nej hais li cas. Cov kwv cov tij lawv thiaj tias yog li ces txaug xyab txug ntawv foom rau xwb los as. Ib qho ces mus foom lawm nraum qhov chaw tua neeg nraud na. Qhov ob ces lawv los mus ua li no saib tsis taus koj ces foom rau tom ob tug tswv nyuj tod ntag no. Ces cov kwv cov tij lawv thiaj li txawm tso kiag nim no uas Tsawb coj mus tso rau puag nraud nqa xyab nqa ntawv mus foom quaj qaws rau nraum qhov chaw tua neeg tuag nraud ntag tag nrho, thiaj txawm los mus foom kiag rau tom ob tug tswv nyuj tod hais tias qhov ntawd yog pov thawj hauv nruab yeeb lawm, yeej tseem ua pov thawj tau hais tias ob tug nyuj no yog lawv cia li muab coj los mus ua li no. Li ntawm lawv tus tub uas Tsawb no yeej tsis tau noj ib daig, yeej tsis tau txais ib qho hlo li. Ces tsam no ces kom npam kom khaum kom raug rau lawv xwb xwb li ntag. Ces cov thaum ub mas lawv txawj txawj muaj kab ke txheej txheem, lawv txoj kev foom muaj ntau ntau los lawm. Ces muab foom tsuag tsuag tag li no tag nrho ces uas Tsawb nkawd lub neej muaj li cas ces thiaj li txawm muab sau tsuag tsuag ces o, tsam no ces tej tsiaj tej txhu qhov me ntsis ces twb tsis tau txaus txhoj nyiaj lossis qhov nyiaj coj los mus them tus nyuj thiab lauj. Ces lawv tsis pub los mus tsev li ntag, yog los tsev lawm ces Tsawb yuav tsis them. Ces nyuaj ces tsam no Tsawb txawm tib teg rau puag nraum Tsawb tus yawm yij yau ntawd ces thiaj txawm los mus thov quaj qw rau tus muam tus yawm yij. Ces nkawd thiaj li txawm muab tau ib qho nyiaj coj los mus sib ntxiv rau coj los mus them tus heev nyuj ntawd tag tib si rau. Nyob rau thaum no lawv thiaj li txawm rov qab coj Tsawb los nyob rau puag tom no, tab sis mas tus txiv ntxawm txawm yeej tsis kam yuav tsis tso zeem Tsawb los li lawm ntag. Ces txawm cia li los ua ib lub niag me nyuam tsev dai cov neeg zej zog qab vaj tsib taug xwb. Ces twb los nyob dhau qhov ntawd rau tom qab no ces txawm muaj ib tug niam poj ntsuam nyob rau sab nraud ces nws txawm tuag, tus niam poj ntsuam no los kuj tseem hluas ntxhias thiab lawm ho tsis muaj tus los mus txim thiab. Ces nws thiaj li txawm mus tham tham tus niam poj ntsuam ntawd ces tus niam poj ntsuam ntawd los ho kuj nyiam Tsawb, ces Tsawb thiaj li txawm mus yuav tus niam poj ntsuam ntawd. Ces thaum ntawd ces cov kwv cov tij lawv tsis muaj tus kam nta thiab ces tso xov mus rau ob tug muam yawm yij ces ob tug muam yawm yij mam li tuaj cug pwg pab nta tus dab laug rau qhov lawv tib tug dab laug xwb ces nkawd los yeej hlub hlub tus dab laug thiab ces thiaj li txawm tuaj nta tus dab laug tag rau. Ces thaum ntawd mas yeej tsis yog yuav nqi taub hau ces tej dej cawv tsiaj txhu xwb ces nkawd txawm cia li pab dawb pab do nta tus dab laug rau uas tag li ntawd. lawv kuj los mus nyob noj qab nyob zoo rau tom qab no na. Kuj dhau kiag qhov ntawd los rau tom qab no suav txij li hnub tus dab laug Ntaj no tau tag lub neej txoj sia, muaj neeg uas tau tuag li no lawm ua cas los tau li peb xyoos rau tom qab no xwb ces thaum ntawd mas tus niag dab laug Txhiaj Foom no uas nws haus cawv ces txawm npab npab cawv tas zog lauj. Ces los txog thaum twg ces yeej los phov vaj cuam vws tsoo vaj tsoo tsev haus dej haus cawv los luag tej zaum puab rau hais lus tsis haum siab mas sib nrig sib ntaus tej niag pob txig tej ces yeej o ntsuab xwb xiab, tej zaum yog nws qaug duav ces lawv muab nws tsuj los av tag li tag lawm. Nws txawm cia li ua ib tug niag vwm vwm cawv tas zog li thaum zoo cawv los mas nws kuj tsis luaj li twg. Ces nws txawm ua li no mas ib sij kho ib rooj plaub ib sij ntaus ib rooj plaub ib sij kho qhov muaj luag cem muaj luag hais rau qhov tsis zoo li no. Ces txawm twb nyob los mus muaj ib zaug ces nyob rau tag kis ntawd no ces yuav mus haus cawv no ces tus poj niam txawm ua cheem tus txiv tias, Koj txiv, koj ua ntsus haus cawv mas vwj vwj cawv li koj mus zaum nrog leej twg los leej twg ntshai, mus zaum nrog leej twg mus nrog leej twg haus cawv los ib chim muaj teeb meem tas zaj tas zog xwb. Txoj kev khwv tej nyiaj tej txiaj no pheej cov los mus kho los tas zog xwb ces tsis pub koj mus lawm. Kuv mus npaj no kuv tsis haus qaug lawm. Tus poj niam tsis kam ces txawm sib cheem sib cheem ces twb ua rau uas tus Txiaj Foom no txawm npau taws. Yog txawm cia li dwb kiag tus poj niam no mus. Yeej vim yog tias peb ua tib neeg mas thaum koj mus li no koj lub siab chim chim li no ces koj yeej ua nyaj nrhw qhov ntawd rov qab los mus tsim teeb meem rau hauv tsev. Ces hnub ntawd ces nws txawm mus haus cawv ces nws txawm mus phim cawv rau puag tod thiab. Phim cawv rau tod ces txawm zaum nrog ib tug niag kwv tij thiab xwb ces nws txawm tias nws mas txawj ntse npaum ub npaum no. Ib me pliag haus cawv tuaj ces nws thiaj li tias kuv na, qhov kuv txawj ntse no na kuv xam maj liam tau kuv tus yawm yij tua neeg na. Puas paub hais tias Ntaj txoj kev tuag no yog kuv sab tes no xwb. Kuv tua tau neeg los lawm hov no, kuv tua tau los kuv yeej tseem liam tau rau lwm tus ris thiab na. Kuv twb dhia dhau lub txim no los lawm na no thiab no lauj. Ces lawv txawm tias, Ub, yog li no Ntaj ces yog koj tua vas. Yawg saib zoj nws txhaum yawg txhaum ces kuv lam hais xwb tab sis kuv tus no tua tau neeg hos no. Ces txawm cia li uas sib cav nthawv nthav li ntawd ntag no. Ces lawv txawm cia li tias, Ub, yog li ntawd mas tsam no tsis zoo siab li ntag. Tsam no mas koj qhib lus li no lawm ces yeej yuav tsis zoo siab rau koj li na. Yawg npau taws ces yawg txawm cia li muab tus niag kwv tij ntawd cia li tib lub tshib tshaj nrig ua yawg ntxeev tiaj hlo rau uas sab nraud. Ob tug ces cia li sib mos sib nrig rau qhov ntawd. Sawv daws los chua zom zaws thiab ces thaum ntawd ces ua li hais Txiaj Foom los tib tug yeej yog phav nrab neej ntawd lawm. Txheej neeg nyob rau thaum ntawd mas ua li uas lawv cov niam cov txiv hais, peb laj hlau yeej tsis tshua tshem ntawm yus lub duav na. Thaum pw ces yeej muab rab riam rau pem hauv ncoo xwb os. Mus dab tsi los yeej txib rawv riam hnyav li peb laj hlau li lawv hais. Thaum ntawd ces Txiaj Foom txawm rho los yawg rab niag riam ntawm uas duav los mus ntag no ces yawg txawm cia li mus muab cov niag neeg hauv cov ntawd tua muab lawv tsuav. Yog tias nkauj mus ntshe yeej hais tias tuag coob leej tab sis yawg cia li tsuav cuag tsuav nroj tsuav nqaij li xwb no na. Raug los tej me duav nrab qaum kav npab kav ceg ces lawv txawm cia li tuaj deb deb ces lawv txawm cia li xuas pob zeb ntob yawg xwb qwb ces yawg ntog lawv thiaj li txawm los mus mom tau yawg. Mom tau yawg ces ob peb nrig ces lawv ho rov qab plam plaws ces rab riam txeem nyob rau ntawm nws tes. Ces lawv txawm mus nkaum hlo phom yuav muab nws tua no ces yawg ho ntshai tsam yawg tuag thiab. Ncaj qha los rau tim tsev tim no teb tug ruav rawv riam los ntshav liaj vog, tus poj niam tseem xav xaws paj ntaub ntawm qhov rooj tag los teb tug ntsej muag tsau txig, hais tias cov ntsej muag no yuav tuag xwb lauj, tseem cem los cem taug kev los no ces ua cas ncaj qha los txog ces cia li nkaj nplho rau hauv txaj ces nws muab rab niag phom mus txwv thiab li. Thauj hlo rab niag phom hauv txaj los ces yawg chua plav ntsij ntsij ntsiaj ntsiaj ces yawg hais tias cov neeg no xav xav tuag li as, tuag ces kav tsij los lawm tim tsev no sob. Tawm plaws ntawm qhov rooj txuas ces yawg tuav rawv rab phom ces yog lawv tuaj ces tua xwb no na. Tus poj niam txawm cia li mus cheem kiag, Koj txiv, yog ua li cas rau koj na? Txog li ntawd rau yawg tias cov niag neeg no na, kuv haus kuv dej kuv cawv zoo xwb na, cia li liam tias kuv yog tus tua Ntaj no na. Kuv tsis zoo siab, lawv qab tuaj ces kuv ua kom hnyuv tshau kiag xwb ntag hos. Txawm kuv tua Ntaj tag los plaub ntug twb tsis sawv na, kuv tua Ntaj tag kuv twb liam rau tus neeg los mus ris rooj plaub no lawm na. Twb liam rau tus yij tsawb no nws twb khiav nws ploj qab ntais lawm na. Ncauj lug twb muab tham tag tso hnub no tseem rov qab muab coj los mus tham los tim no seb mas nws yuav tuag xwb. Cov poj niam txawm tias tsum na, ua tsum ncauj ntau na. Es Ntaj niam yog koj tua ntag? Kuv tus no los mas, kuv tua ntag los mas. Kuv ntse ne, kuv tua tag yus los muaj lwm yam lawm ne, yus muaj pov thawj txaus ne. Tsuas yog tus niag ntsej muag txiv dev tsawb ntawm ruam ruam li ntawd, nws thiaj tus them ob tug heev nyuj no xwb, tsam no cov neeg no tseem liam li no los tim no kuv mam li tua. Tus poj niam saib zoj, plaub ntug yuav tuaj tiag tiag yuav txhaum thiab lauj. Tus poj niam txawm ncaj qha mus chua kiag rab phom ces yawg txawm cia li ob ntiag ib tsaug taw poj niam zaum zuav ces yawg txawm cia li twb nkaus phom poj niam nthaj rau ces poj niam txawm cia li zaum zuav loo xwb. Ces neeg txawm qw zom zaws ces cov neeg uas txawm tias, Yawg tua poj niam tim tsev lawm lauj, niag tsov tom no tsis txhob tsej siav, kav tsij nqa phom tuaj mus muab nws tua pov tseg lauj no. Thaum ntawd mas tus poj niam mas tseem tsis tau tuag thiab no ces uas lawv nqa phom zom zaws tuaj ces sab zoj yawg txhaum ces yawg cia li twb nkaus phom rau yawg. Hais tias yawg muab tus tiv tooj xyoo tsuj kiag tus qeb ces twb nkaus yawg hauv siab ces cia li tsuj ces teb ces xyov muaj pes tsawg lub plav rau hauv ces ua yawg ntshav txawv txua, yawg nto nrov poog rau ntawd ces txawm cia li tuag. Ces nyuag kwv tij lawv sawv daws mam li dhia zom zaws tuaj ces tsam no tus poj niam ces ua luj luam rau ntawd ntshav liab pes vog xwb thiab lauj. Ces nyuag kwv tij tid los tus raug riam raug tsuav li cas los muaj ces quaj zom zaws tid xwb. Tuaj txog ces tus poj niam thiaj li txawm tias, Ua cas nej mus haus cawv ua li cas rau li cas? Cov kwv cov tij los lawv kuj los mus sib nug tias, Los txog yog ua li cas thiab? Thiaj li txawm muab sib nug sib nug li no ces tsam no tus poj niam thiaj li txawm hais tias, Nws ncaj qha los tib tug dub nciab ntsej muag tsaum txig xwb ces nws txawm cia li los mus rho rab phom nyob kiag rau ntawm qhov rooj tos nej kev ces nej los ces hais tias tua nej pov tseg. Kuv tias yog ua li cas, nws tias yog tuaj mus haus cawv, nej sawv daws liam tias nws yog tus tua ntaj tsis yog tus yawm yij tsawb tua. Ces nws txawm tias nws yog tus tua los plaub ntug twb tsis sawv lawm na, plaub ntug twb tag lawm. Nws yog tus ntse nws thiaj li yuam tau tus yawm yij tsawb ntawd tua tau ob tug nyuj. Ruam li niag yawm yij tsawb ntawd ces nyuam qhuav phim tsim nyog xwb. Ces kuv tias ua twj ywm na, qhov no tag ces cia tag, tsum ces tsum, tsis txhob tham ntxiv. Nws tias tab meeg tham tiag, plaub ntug twb tuag lawm ces tsam no tham los yeej tsis sawv lawm. Ces kuv saib zoj ces zoo li nws ua li no kuv txawm khiav los mus chua rab phom, es nws thiaj li muab kuv chua nws thiaj li tua kuv xwb. Tua kuv tag nws ntshai tsam plaub ntug loj ces nws thiaj li txawm muab nws tua pov tseg li no ntag. Lawv mam li khiav zom zaws tuaj tias nws ua xu nws rab riam tua peb ces zoo li no tiag. Tej tug sab ces lawv nyob rau tim tsev tsis tuaj, tej tug tsis sab ces lawv tseem tua tej tug ntshav liab pes vog tuaj li thiab. Thaum ntawd tus poj niam ces yeej sab sab kawg lawm, tsuas yog hais tias tsis raug kiag lub chaw tuag ntawm lub pas ntshav xwb, tua tib teb ntawm sab tav kiag ntawm lub qaum mis sab tus qais sab xwb pwg sab laug ntawd ntag na, tab sis mas tsis tau txog chaw tuag ces nws txawm uas ntoog tau ib nyuag pliag li ntawd. Ces kwv tij sawv daws los saib ces yawg pw tib tug tsau ntshav tsawv li ntawd ces lawv ho tig los mus kho los mus cheem ntshav rau ntawm uas nws tus poj niam thiab. Tab sis mas ntshe yeej yog raug sab li ntawd ces tib pliag zoj tsis ntev xwb ces tus poj niam cia li ua nruj nriaj nruj nriaj peb ncia ces txawm cia li tuag kiag li lawm thiab lauj. Nkawd niam txiv ces txawm cia li tuag rau ntawd. Ho lawv cov nyob rau tim tsev haus cawv uas lawv hnub ntawd lawv ua pluag noj no ces lawv xuas riam tsuav xwb ces kuj tias sab thiab los kuj ho tsis txog uas txoj sia. Ces tuag tag li no ces lawv cov ntawd los lawv kuj kho lawv cov ntawd tsis tuag, tsuas cov ces lawv thiaj li tuaj. Koj saib ces thiaj li tias yog zoo li no lawm yuav ua li cas lauj? Ces thiaj li txawm tias yog li ntawd ces muab tus Txhiaj Foom no ua dab ua qhua hmo no tawm tag kis xwb tso, uas tsis ua hauv qhua dab tsi kiag li ntawd na, ua txoj cawv nce nees tag kis muab nws faus kiag rau xwb. Ces muab nws coj mus ua rau tim no uas Txooj Tub lub tsev tib, ho muab tus poj niam ua dab ua qhua rau hauv nkawd lub tsev hauv no. Es tus poj niam muaj neej muaj tsa ces cia tus poj niam ua ntev zog me ntsis os, es cia neeg kis mam li muab tus poj niam coj los mus qhua txwm ho tag kis ces muab nws faus ua ntej ntag no. Sab laj li no ces lawv txawm thiaj li npaj nroos los mus ua dab qhua rau ob tug niag tuag no lauj. Ces tib hmo tag kis xwb ces thiaj li txawm muab tus niag Txhiaj Foom no coj mus faus kiag lawm ho tshuav li ntawm nws tus poj niam ces thiaj li huv neej huv tsav tuaj ces neej tsa mas tuaj nyuaj kuj qees rau lawv tus neeg tuag li no thiab ces txheej thaum ntawd mas lawv yeej tuaj nplua kom tau nqi taub hau thiab xwb no. Tab sis lawv tias tsam no tsis tuag los twb tuag li no lawm, yog Txhiaj Foom tseem nyob no ces yuav hais li cas los tau, tab sis Txhiaj Foom twb tuag lawm, nej nplua ntau los tsuav nkawd cov me nyuam yuav ua ntsauj ua ntsuag thiab. Txawm sib hais sib hais ces cov niam txiv kwv tij sawv daws thiaj li txawm sib sau tau ob choj coj los mus them rau cov neej tsa ces plaub ntug thiaj li txawm tag. Ces lawv phab vaj tua nyuj tag nrho xwb ces lawv ev kiag nqaij nyuj ces lawv txawm mus tsev lawm, lawv twb tsis kam nyob zov thiab tsis kam mus faus lawv tus nkauj tus muam no li no na. Yog vim yog txoj kev chim chim ces dhau kiag qhov no ces lawv muab ob tug no faus tag nrho ces lawv thiaj li txawm los mus sib tham kiag tias, yog li mas ntshe tej zaum yeej yog uas Txhiaj Foom yog tus tua ntaj lawm. Tsam no Txhiaj Foom lub qhov ncauj thiaj li qhib li no ua txog rau qhov kawg ces ntshe yog ntaj rov qab los mus coj los sis daj xeev teb xeev chaw daj ntuj daj teb yeej tshoov siab tshoov plaws ua kom ib hnub twg es nws puas tsuaj li no ntag. Ces maj yuav tsum yog tab sis tej teeb meem no qhov tag ces twb tag mus lawm, yog mus hais rau Tsawb paub ces Tsawb yuav rov qab tuaj hais tab sis tam sim no tus tua no twb tuag lawm ces tsu lauj. Ces lawv txawm cia li muaj tej teeb meem no npog los ua li hais txiv neej npog tau poj niam ib txhia qhov ncauj txuas txuas ces lawv txawm muab sib tham sib tshooj lus rau ub rau no. Tom qab no thiaj li tshoob tuaj txog rau tom Tsawb los Tsawb twb tsis kav muaj teeb meem dab tsi thiaj kav liam lawm mas. Yus tseem nyob yus khov kho ho nws ces twb tsis hais tias nws tuag xwb, nws poj niam los tseem tuag tib si lawm ces tsuj. Ua cas dhau kiag qhov ntawd los mus ntxiv lawm ces ua cas ntshe nyob li ntawm tus dab laug Txhiaj Foom no tuag rau hauv los ntshe nws tsis zoo siab thiab los ua cas no lauj. Tom qab no ces txawm los ua ua vij ua swv rau tus niag txiv ntsuab thaiv thiab no lauj. Ua rau niag txiv ntsuab thaiv ces niag txiv ntsuab thaiv txawm cia li kho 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 no ces lawv muab hloov npe tag ces lawv yeej ua neeb hnyav thiab no mas ntshe tej neeb no nws yeej los pab tau ntau yam thiab no. Tawm khuav muaj peb muaj txoj kev ntseeg na, kho kho ces yeej hais tias npau suav tej neeg tej ces yeej pom, npau suav hauv ces yeej pom. Ntsuab thaiv nqa ris ib tug lauj qaib liab ntawm tes ho hnyav hnav ib ce ris tsho tshiab khiv cuag li mus ua qhuav ces yeej pom tuaj mus li lawm ntag ces twb tsis yog ib leeg ua xwb, ob peb leeg ua npau suav pom li ntawd. Ces lawv txawm los mus kho kho ces txawm cia li dhau qhov ntawd ces ua cas ib hnub ntawd ces Ntsuab thaiv tus me ntxhais twb nto kiag hluas nkauj lawm ces txawm taij taij leej niam hais tias twb yuav txog 30 li no ces nim no kom leej niam yuav ib av txwm qhwv ntsej rau nws. Ces leej niam txawm tsis hais tias mam li yuav thiab, leej niam txawm tias kav tsij rau rau siab ua teb tso mam li yuav no, txawm dag xwb nej tsis yuav. Ces tus leej niam txawm hais tias cia rau cim tshiab rau, nws tias yog kom yuav ces yuav, tsis yuav ces nws tsis ua teb. Ces twb taij los tau li peb plaub hnub lawm ces ib hnub ntawd ces tus niam pheej hais tias tsis yuav ces nws txawm tias nej tsis yuav ces kuv tsis mus ua teb no ces leej niam npau taws leej niam txawm muab cem muab tshob tias tub nkeeg npaum koj kuv yeej tsis yuav rau koj li. Ces niag ntxhais txawm mus npau, niag ntxhais txawm tias cia kuv tuag thiaj li zoo nej siab los mas. Nyob rau hnub ntawd ces niag ntxhais txawm tsis mus ua teb ces xav tias ntshe nws chim chim nws ua lam nim no nyob lam hais li ntawd xwb no ua cas ib chim los txog ces tus niag ntxhais txawm cia li dai tuag hauv tsev no. Ces mam li muab tus niag ntxhais coj los ua dab ua qhua qhov me ntsis tag rau ces thiaj li xav tias qhov niag no xwb yeej npaj tau tias yuav yuav no tseem tso daj me ntsis rau xwb nws txawm cia li tuag li no thiab. Zej zog sawv daws thiaj txawm xav tias ntshe tej zaum lub khuj lub vees no los mus poob rau ntawm tus ntxhais ntawd lawm thiaj li tsis raug rau Ntsuab thaiv. Ua cas dhau qhov ntawd los rau tom qab no ces los mus rau tus kwv kaum kiag no ces txawm ua vij ua swv rau hauv lub tsev hauv lauj. Ces muab hais los mas niag kwv kaum nkawd mas tom qab uas muab nkawd tus yawm yij Tsawb ntawd sib nrauj tag tsis ntev ces nkawd niam txawm tuag lawm thiab ces tshuav tus niag kwv kaum ntawd ces nkawd txawm nyob los rau ntawd ces muaj ib hnub ces ua cas nkawd mus ua teb ces niag poj niam ntsia ces txawm muaj ib kab niag ntshav ntawm tus leej txiv sab qab pob ntseg sab qab caj pas ntawd si lawm rau hauv. Koj txiv, ua dab tsi raug koj ces koj los los ntshav? Mam li muab so ua cas yog ntshav. Kuv tias tsis los ua neeb saib ua neeb kho thiab. Ua cas txawm nyob los mus rau ib hnub tom qab no ces nkawd ob leeg txawm rau siab ntso ua teb nyo nyuj nyem li no ces niag poj niam txawm cia li tig loo ntsia rau tus txiv ces thaum ntawd ntshe tus txiv sab sab lawm thiab los ua cas. Nws yeej tias tau ob hnub ntawd mas qaug qaug zog lawm ces nws txawm ua teb sab sab tawm tawm fuv ces nws txawm tshwb zoj rau tom ib lub niag hauv paus ntoo loj loj muaj ib niag tauv nroj, tauv kaus ntoo rau saud ces ntxoov ntxoo los rau hauv no nws txawm mus zaum rau tom qab ntoo tod. Poj niam tsa loo taub hau mus ntsia no ua cas tib tug niag ntsej muag dub nciab hauv lwj kam rhi tag, ob lub qhov muag ces dawb paug ntse ntsais, ntsia tuaj rau tus poj niam, tus poj niam qw tib rhe tias, Koj txiv, ua cas koj zoo li koj los? No ces dhia tib plhaw rau tom ntej ua cas uas pob kws ces lov zom zaws, tus txiv txawm tias, Ua cas rau koj lawm na koj niam? Yog tig loo los mus saib tus txiv ces mam li pom tus txiv lub ntsej muag tshiab zus tshiab zus tshiab zus li no. Ib me pliag zoj mam li pom tus txiv ntsej muag uas tshiab tshiab li qub lawm, ua rau tus poj niam ces ib ce tuag tag li ntag. Tus poj niam txawm tias, Koj txiv, ua cas kuv pom koj tus niag txawv txawv zoo li no, kav liam wb tsis ua teb lawm wb mus tsev. Tus txiv tias, Ua cas na, twb ua li no ces kav tsij ua tsaus ntuj wb mam li mus. Tus poj niam txawm tsis kam los tus txiv yeej ua nyuj qhia tias kom kav tsij ua. Nkawd niam txiv thiaj txawm ua teb tsaus ntuj ces los txog tsev, thiaj li txawm mam tuaj mus sab laj rau tus tij laug Txooj Tub. Ces tij laug Txooj Tub thiaj txawm tias, Ub, niam ntxawm lauj, yog zoo li no ces kav tsij npaj neeb npaj yaig sai dawb. Es yog tias neb npaj tau ces tuaj hais rau kuv tso kuv mam li mus nrhiav neeb. Ua li ntawd mas yog li ces maj maj seb yuav cia li hu los ua cas. Tus tij laug thiaj li txawm tias yog ua ib tug neeg zus li no lawm nej twb pom ua xus li no lawm ces mam li tsawv, yog li ces kuv mam li mus tsawv es koj nrhiav seb puas muaj qaib muaj npua li cas na. Ua ntawd muaj tsis muaj los mam li ua kom muaj xwb mas txiv laus, es koj tsev tus neeb koj pab hu neeb tuaj. Tso tseg rau tus tij laug Txooj Tub ces tij laug Txooj Tub thiaj li txawm mus hu neeb. Ces mus tsawv tus neeb ces twb yog tag kis sawv ntxov mus txiv neeb muab tsawv tau ntawd mus pw rau nram teb lawm. Ces mam li mus hu rau nram teb ces tus txiv neeb ntawd mam li ho los tsev ces hmo ntawd tsaus ntuj ces tus txiv neeb txawm tias sab sab ces tag kis kaj ntug mam li ua thiab no. Ces ua cas pw hmo ntawd xwb ces txawm cia li ua rau uas kaus mob mob ib sij tuag npaum ho tag kis ntawd ces twb sawv tsis tau ho tshee nyuj hnyo lawm xwb. Tus txiv neeb mam li tuaj txog ces mam li tuaj pib ua neeb, ua neeb kiag rau hauv ces ib ntsis ces zoo li tus txiv neeb ntawd mas ua mas ua heev kawg nkaus txheev nws cov qhua tas zaj tas zog li, mas tej thaum mas nws tseem nkaus tsawv nkaus rab niag ntaj neeb coj los tuav nrog rau rab niag txiaj neeb mas yoj tej yim tawm rau ub rau no xwb no lauj. Ua neeb nqis los mas nws tias, Dab mas thiaj txawj heev tiag tiag. Kuv txhob tuav rab niag ntaj neeb nrog rau rab niag txiaj neeb los sis tswv neeb no ua ke mas xyov dab tuaj muab kuv ntaus saum rooj neeb no lauj. Ua heev ces lawv thauj zog me ntsis xwb, mas zoo li nws tshuav lub txim lub thuv ne qhov no mas tsis yog lwm leej lwm tus, yog nws tus tij laug los tos nws ne, kom nkawd mus hais nkawd cov plaub cov ntug xwb no. Kuv muab hais mas xyov zoo li nws kuj ntsiag to lawm tab sis xyov nws yuav zoo siab tsis zoo siab. Peb hais hauv nruab yeeb ces peb tham li ntawd tab sis thaum los mus qhov kuas mas kuas yeej tsis kam lees kiag li lawm. Mas zoo li kom los kom pov mas nws tsis pov kiag li thiab os. Es tshuav neeb tshuav yaig los nej kav tsij ua txuas mus ntxiv na, txawm tham li ntawd rau. Ces dhau ntawd tus txiv neeb mus lawm ces cov kwv tij sawv daws thiaj li txawm tuaj muab sib tham sib nug. Ces nyob li ntawm Kaus ces Kaus yeej tsis paub qhov teeb meem ntawd tiag tiag li no, Kaus yeej qhia ncaj qha tias kuv yeej mus cuab ncuab mas kuv tsis paub qhov no. Ob tij laug thiab yawm yij nkawd muab nkawd sib liam sib lim li no xwb mas tij laug tias yawm yij, yawm yij tias yawm yij tsis tau tab sis tej no kuv tsis paub mas ntshe yog tij laug tuag li no tij laug lees li no ces ntshe tij laug tua lawm tiag. Rau qhov tias txij li hnub ntawd ces tij laug yeej ntsoov ntsoov tas zog thiab tij laug yeej tsis tshua kam yos hav zoov li lawm mas tej zaum yeej tsum yog nws tua tab sis nws muab liam rau yawm yij xwb. Ces tam sim no ces ntshe tij laug yuav hais rooj plaub no tsis yeej tsis mus qhov twg ces ntshe nws thiaj li los ua li no ntag. Txawm piav piav tej no qhov me ntsis ces lawv txawm ho tias, Tsam no mas ntshe nej muab nws nplua ob tug nyuj coj los tua li no nws foom foom thiab mas ntshe cov nyuj los tsis zoo siab, niag tuag los yeej yuav tsis zoo siab mas yeej los ua kom tau nej ob tug niag nyuj no nqaij noj tag thiab rau qhov nej yeej tsis pub rau nws noj ib daig ib qho li ne. Cov neeg txawm tuaj mus zov nws niag mob ntawd thiab ces tuaj tham nroo nrooj, koj tham koj zaj kuv tham kuv zaj los zoo li zaj twg yeej yog tag. Ces lawv txawm tias, Yog li no ntshe yeej txhaum ib qho rau ib qho lawm. Thaum ntawd na peb twb hais tias kom txawm tsis muab ceg rau tus muam thiab yawm yij los kom muab ib ceg no tab sis mas nim no tij laug Txhiaj Foom thiab tij laug Txooj Tub nkawd ne, nkawd hais tias nqaij txog yus ncauj ces yus noj xwb lawm. Plaub ntug loj npaum li no nws twb yog tus tua tseem muab rau nws noj ua tus dab tsi thiab, es thiaj li muab coj mus faib rau peb noj tag lawm. Txawm muab tham li ntawd no ces tsam no ces Txooj Tub los yeej txawm ntshai tias tsam no ces yuav tau ib ceg ces ntshe yuav ua li cov laus hais tau ib ceg nrog tw thiab lauj. Yus txawm tsis nrog lawv mus yos hav zoov los yus rab niag phom ces twb yog yawm yij kwv thiab qiv mus. Tsam no tus niag nyuj uas muab coj los tua rau ntaj ntawd los yus tseem tau noj ib ceg thiab. Ces tsam no ces niag dab laug Txooj Tub no txawm cia li ntshai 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 thiab lauj. Ces niag kwv kaus twb tsis tau zoo los yog cia li tsis qab siab yuav tuaj kho tus kwv kaus kom tus poj niam uas neeb saib kho nws tas zog thiab xwb no na. Ua cas tau peb nyuag hnub ntxiv xwb kho kho tsis zoo ces tus niag kwv kaus no txawm cia li ua ib siab tuag lawm. Ho tus kwv kaus no tuag tag ces tsam no tshuav tus niag dab laug Txooj Tub no txawm txawj txawj hlob txawj yau ces xyov ntshe nws ho mus saib saib yaig saib tsawv li cas kuj tsis paub. Ces txawm vom tau ib tug niag lau qaib siav siab ces ev nrog nws tus poj niam thiab nws tus tub, lawv peb tug niam txiv tub ces txawm taug kev tawm tuaj rau puag tom tus Yij Tsawb tom no. Thaum ntawd mas Yij Tsawb nkawd twb uas los mus ua lub neej kho kho lawm, txawm cia li los mus rau rooj ces hais kom Yij Tsawb hais Yij Tsawb cov kwv tij cov coj noj coj ua tuaj yuav muaj lus nrog lawv tham. Yij Tsawb yeej xav tias tej zaum ntshe yuav rov qab tuaj xav ib qho teeb meem dab tsi xwb mas lub siab yeej yau rwg li. Ua cas ua txog qhov kawg kwv tij tuaj ces txawm cia li los mus rau dej rau cawv ces thiaj li los mus thov tias, Ua li no na, tsam no ces hais li no rau koj paub tus neeg tua koj tus dab ntaj ntawd lawm. Ces qhov no ces hais li no rau koj, tsam no ces kuv tus tij laug Txhiaj Foom nws los lees lub txim tias nws yog tus tua lawm. ua ntej nws yuav luag tuag, twb yog hnub ntawd ntshe yog nws hnub tuag lawm. Haus dej haus cawv ces nws los mus lees li ntawd ces nws txawm cia li muab lawv ntaus lawv tua xuas riam rau ces lawv tus twg tus raug mob tag ces los tim tsev no ces tus poj niam cheej muab tus poj niam tua tuag tib si, nws muab nws tua tuag tib si tab sis ua ntej yuav tuag li ntawd nws yeej los lees hais tias nws ntaj yog tus tua ntaj pov tseg, leej twg los cheem thiab ces yuav tua tus ntawd tib si no. Ces tsam no nws los nqa niam txiv tuag tag ho koj dab laug Kaus los tuag lawm na, ho koj txiv uas Ntsuab Thaiv los ua ua xu rau nws, nws kho kho no ces ho tuag nws ib tug ntxhais lawm ces tej zaum yuav yog tej teeb meem no. Kuv yeej tsis raug tus dab tsi tuag tab sis thaum ntawd koj tau qiv kuv rab phom, tsis tag li ntawd no los thaum koj los mus tua ob tug nyuj li no ces koj ceg nyuj ntawd kuv tau noj ib ceg lawm thiab. Thov koj ua yawm yij lauj, txawm tias hnub no kuv tus muam neb tsis ua neej ua ke lawm los qhov no yog ib sij huam txoj kev txhaum peb cov nyob hauv tsev peb tsis paub ces nej cov sab nraud los nej muaj teeb meem li no lawm tias yog nej no ces peb txawm cia li nrog ib nqa kab nrog. Thov koj ua tus yawm yij koj zam lub txim lauj, koj tsa siab los yuav siab, tsa qis los yuav qis tso, tuaj yeem tuaj kho koj, thaum ntawd kuv tau noj ib ceg nyuj lawm thiab, koj ho tau qiv rab phom rau koj thiab lawv cov no tuag tag li no lawm mas ib tsam ho tseem yuav xu rov qab los rau kuv thiab no ces thov koj tso. Thov koj zam txim rau kuv thiab, yam thim tau los thov koj pab thim koj cov lus thaum koj hlawv tom tswj nyuj thiab nraum qhov chaw no mus tuag rau nraud. Es txawm koj ho thov zam txim tag, dab ho tsis zam txim rau kuv tuag los kuv zoo siab qis muag lawm lauj. Tsam no ces cov kwv cov tij lawv thiaj li txawm muab sib hais sib kho ces lawv thiaj tias twb tav ntuj li no lawm, es ntev ntev tau npaum li no lub xyoo lawm ces kav liam puas chawj. Tsam no tsuas paub hais tias tus twg yog tus zoo tus twg yog tus phem. Ib tug mus raws neej tsa, nej cov ua neej ua tsav nej tsis hlub, paub tias nej tsis hlub no nej tsis txhob coj mus nrog nej nyob. Es tsam no tej teeb meem twb puas tag li no lawm ces kav liam puas chawj es, tsuas tuaj khu ib los li no xwb ces tsuj. Ces sawv daws kwv tij txawm cia li muab hais li no thiaj li tsis pub nplua ib yam dab tsi los li thiab, ho nkawd los nkawd hais tias cov lus no ces wb tsuas hais rau nraud xwb, koj twb tsis yog tus txhaum, koj twb tsis yog tus uas nrog peb mus. Tej nqaij li no los nrov nrov siab, txawm nej muab rau kuv los xyov kuv yeej noj tsis taus ces yeej kawg muab rau kuv los nej rov noj thiab xwb ces kav liam mog, es kav liam puas chawj. Thaum no ces yawg thiaj li tso tseg ces thiaj li txawm muab sib nug sib nug ces nws txawm hais tias nyob li nws tus muam ntawd los txij li ntawd los ces xyov sawv daws pheej xyav ub xyav no hais ub hais no ces tus twg los tus txawm cia li tsis tham, ces nws yeej tseem niaj hnub nyob twb tsis tau yuav txiv nrog rau uas tus me nyuam ntawd thiab. Ces kom uas tus yawm yij Tsawb no los ho zam lub txim, yog tias nws txhob rawm yuav dua niam tshiab li no ces yeej yuav rov qab muab nkawd sib qaub ua lub neej es lawv sawv daws cov ua neej ua tsav los lawv mam li hloov pauv, tab sis mas qhov tag twb tag, qhov dhau twb dhau, qhov pib los twb pib dua lub neej tshiab li no lawm thiab ces thov kom tus yawm yij Tsawb no zam txim. Txawm cia li muab sib tham ua dog ua dig li no ces cia li tso tseg na. Ua cas dhau qhov ntawd los mus ces Tsawb nkawd kuj nyob nkawd kho kho los ua lub neej ces ua li hais lub neej ib xyoos zoo zuj zus ib xyoos zoo zuj zus tom qab no ces nkawd kuj nyob nyog li teb li chaw lawm thiab. Ho nyob li ntawm uas nws cov nyuag neej tsa dim neej tsa siab phem lim hiam ntawd na, ces yeej hais tias ib xyoos ob xyoos ces tuag cov thawj coj cov coj noj coj ua no ib xyoos tuag ib tug ib xyoos tuag ib tug li ntag no. Ces lawv txawm saib saib pes tsawg los lawv pheej tias yog tim cov no tsuav plaub tsuav ntug es mus tu plaub tu ntug tu xaiv tu lus tsis tau li, twb los mus ua ua xus li ub li no los tsis paub yam thiaj li los tos. Lawv txawm yuav ua neeb kho npaum li cas los ua cas kho pheej tsis txawj tag hlo li. Mas zoo li txoj niag kev npam los sis tus niag nyuj no lawv tias nyuam qhuav los mus xaum tsis ntev no thiab xwb no, lawv pab nyuag kwv tij no na. Tus twg ntse tus twg noj tau hais tau ces tsis ntev ces nws txawm cia li muaj mob muaj nkeeg tsuag tsuag cia li tuag lawm. Tej tug ces cia li mus ua caij tsheb mus ntog tsheb, tej zaum mus rau puag tom tej ntug kev los tsheb cia li los muab nrau li. Tej zaum mus tu tu tsiaj los tsiaj cia li muab nrau ces nws tuag nws puag tim tej tshav tsiaj li lawm. Mas yeej hais tias ua li no ces lawv cov coj noj coj ua lus tham pov khawv txiav plaub txiav ntug li no ces lawv yeej muaj teeb meem ua ntu zus no no, tab sis tom qab no lawv thov mus phauj tsaum thiab kho kho lawv ib cuab zeej kwv tij ntawd kho txhij kho txhua ces tej zaum tom qab no lawv kuj kho tau ces yeej kuj ntsiag to lawm. Ces tej tub tej kiv lawv sawv daws cov mus ua nom ua tswv mus ua laj kam thaj tam luaj los lawv sawv daws kuj nce tau qiv mus tau qhov zoo lawm thiab. Cov nyob los kuj khwv muaj nyiaj muaj txiaj lawm thiab no na. Nyob li zaj no ces kuv tsuas muab coj los tham xaus li no xwb ib tsoom mloog kwv tij neej tsa phooj ywg zoo txhua tus. Peb ua tib neeg nyob tsis yog tias yuav ua li tej laus hais na, ntov ntoo tsuab mos txhov, saib luag neeg tsawg ces cia li muab lub txim coj mus pov rau luag ris. Yog txheej li tam sim no uas lawv yuav hais nqi taub hau, nqi thav, nqi pam tab puas tsav yam txog 100 lab, 200, 300 lab mas ntshe xyov tus yawm yij Tsawb no nws yuav kob huas npaum li cas na. Tab sis txheej neeg qub qab ntawd tsis tau muaj txoj cai tswj thiab lawv tsuas yuav qhov me ntsis hais tias ib sij huam xwb ces lawv kuj nplua tsis ntau. Dhau ntawm ob tug nyuj li no los yog tsis muaj mas yeej ntau kawg nkaus li lawm thiab no. Es qhov no los ua li tej laus hais yus ua zoo ces lub ntuj yeej pov pooj yus tau ntuj ntoo. Txawm li cas los ib tsoom mloog sawv daws qhov twg yog los peb muab khaws coj los ua kev coj kev xyaum, qhov twg tsis yog los peb ho muab nws tso tseg mloog ua kev lom zem xwb cia peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej dua thiab na mog. Thaum kawg no kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug ntau.